Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe beusama bak teumpat nyang amat sangat mulia. Maksud dan tujuan tadeungoe siraman rohani, dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, acara geutanyoe beugeubi beureukat di Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana taduek tadong bak teumpat nyang mulia nyoe, beulagée nyoe taduek tadong keumbali lam syurga Jannatun Naim. Salah dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa singoh uroe akhirat, geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Takzim penghormatan lôn tuan istimewa kepada abi abati, walid walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet nyang na lam gampông nyang mulia raya nyoe. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik gampông Seuneubok Lhong. Takzim penghormatan lôn tuan Teungku Imum Syik, Teungku Imum Gampông, Teungku Mukim, teungku-teungku sekalian nyang hana mungkin kamoe sebutkan satu persatu. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Ketua Pemuda dan unsur kepemudaan Gampông Seuneubok Lhong. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Yang Mulia, aneuk yatim, aneuk piatu dan aneuk yatim piatu nyang gampông lam mulia raya nyoe. Takzim penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat nyang hana mungkin kamoe sebutkan satu persatu. Insya Allah, geutanyoe banmandum mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyoe tapreh sampoe ureueng inong hana geupeugah haba lé. Di ureueng inong meunyoe hana haba, hana mangat asoe geuh. Nyang geuh. Maka jih Pak Geuchik ôn. Biasa karu-karu gampông tok gara-gara ureueng inong peugah haba. Nyan meunyoe ureueng inong geuiem, nyan pakat meulhö lom ngon ureueng inong laén. Meulhö hana sampoe sikah uroe, keu pép-pép sagai. Di ureueng agam hana peugah-peugah meulhö, geujak geusuho yue ka meuninggai gob sidroe. Ha, jadi, nyoe ci ureueng inong ci neuiem dia lé. Ha, neuiem. Karena nyang karum deh aneuk miet. Aneuk miet wajar karum meurumpok hadiah. Nyoe hadiah mat atra aneuk miet pih peugah atra aneuk lôn, pakon droen aneuk droen. Maka cocok Pak Geuchik hon, thon ukeue peugöt lomba bèk lé keu aneuk miet, keu ayah sigoe. Nyoe kukalon ayah raya-raya su likot. Nyoe mak raya-raya peugah haba. Nyoe nyang cocok keu ukeue keu ayah ngon keu mak tapeugöt lomba. Lomba azan keu ayah, hafalan surat pendek keu mak, nyang cocok ngon. Meunyoe aneuk miet cit ka beuhe-beuhe that kalon iduek, teuh beuhe-beuhe ju. Lôn kalon nyang ubeuet-ubeuet trok keunoe keu jak cok hadiah, bereh-bereh. Ha, cit taeu sigoe watèe geudong ayah inoe watèe nyoe, rubah keuh. Ha, meunyoe bak keudè kupi cit teuga that peugah haba ngon. Meunyoe bak jambo cit teuga that peugah haba. Meunyoe meulikot teuga that peugah haba. Nyoe taneuk teh sigoe icong panggong, taneuk teh sigoe. Meunyoe peugah haba ikeue lam kawan ramè nyan, na gob-gob ngon. Carông mandum ngon. Nyan meunyoe duek Kak Nah, Kak Ni, Kak Lamah, Kak Ti, peuet sigoe brat peugah haba ngon. Tapi nyang peureulèe taneuk deungö icong panggong sigoe. Nyan ulôn tuan yakin ngon. Meunyoe hafalan surat pendek kulhu tayue baca inoe, ya teuh hai teubiet su ngon, maté hai teubiet su. Insya Allah. Mak, kaseb. Ka jeuet neuiem? Alhamdulillah. Ulôn tuan bahagia malam nyoe. Lôn peugah. Nyoe Geuchik bereh cit. Nyoe teupon manyak peuet droe. Nyoe watèe-watèe lagèe nyoe mak nyang na lé, ayah-ayah nyang na lé nyoe. Meunyoe gacok malèe geuh. Nyan. Ha, neukalon. Beuna ureueng-ureueng lagèe nyan deuek ju. Tapi ada deuek dan mi jinoe bi. Ya ayah deuek. Ha, beungèh ayah. Ha, duek ju. Ka. Nyoe ilôn nyang kureueng nyaman wék sipeue sagai. Nyoe panitia ukeue rubah. Nyoe panggong lambông that. Nyoe panggong lambông, manyang bacut. Jadi ilôn lôn kalon lagèe langèt tadong. Ha, di ureueng deungö dakwah pih hana mangat meunyangak. Ha, ibu-ibu nyoe ikeue meunyangak, nyang yo sampai trok rumoh ngon lakoe meunyangak. Nyang beuna. Jadi panggong agak miyueb cit pakon, karena toe that ureueng, meunyoe toe that ureueng beumiyueb panggong. Ulôn tuan bahagia malam nyoe, alhamdulillah, luar biasa, mak. Nyoe jareueng ipeugah gampông-gampông gob, mak. Ya bagi hadiah keu aneuk miet. Nyoe memang sepele takalon, lakèe meu'ah. Lomba-lomba nyang teupeugah nyoe sepele. Tapi watèe takalon lomba-lomba lagèe nyoe, Teungku, mendongkrak seumangat aneuk miet. Ulôn tuan na peugah-peugah haba pat likot bunoe. Jeuet takalon aneuk miet toh nyang carông, toh nyang mangai, lakèe meu'ah. Paleng kureueng jeuet tabina aneuk-aneuk geutanyoe. Nyoe peunteng nyoe, generasi nyang masa nyang akan datang. Nyoe tapeugah, nyoe nyang peureté-peureté duek-duek nyoe, nyang peureté-peureté nyoe, cah hana peureulèe tabina lé nyoe. Tinggai tabinasakan teuk. Nyoe nyang peureulèe tabina nyang peureté-peureté nyoe, lakèe meu'ah. Nyoe aneuk miet tanyoe Teungku beucarông, aneuk miet tanyoe beuitem jak beuet. Lakèe meu'ah nyoe, meunyoe jak beuet cit aneuk miet jak beuet mandum nyoe. Ayah jangan dong geujak, aneuk miet sabe-sabe jak beuet, lakèe meu'ah. Meunyoe ayah sabe-sabe asai ka seupôt yue aneuk miet, nyan sikrek kayèe bak jaroe. Dek, pulang peugah. Jak beuet yue. Nyoe beuklam Teungku geulapor bak lôn, 3 malam ka hana kajak beuet. Aneuk miet tanyoe 3 malam hana jak beuet, nyoe 3 thôn hana nampak meulasah ka. Nyoe lakèe meu'ah. Geujak Teungku meurumpok keudè kupi. Meurumpok ngon ayah. Hai, lôn nak peugah haba siat ngon droeneuh jeuet. Oh gèt, kiban gurèe? Hana duek na siat lé. Kiban gurèe? Nyoe aneuk droen ka 3 malam hana jak beuet nyoe. Nyoe 3 malam hana ék beuet. Alèh ho jak, pokok jih ka 3 malam hana beuet. Oh bereh gurèe, jilôn peugah dua trok rumoh gurèe. Geujak woe ayah. Dek, woe lé. Noe lé, ayah. Nyoe bunoe lôn meurumpok ngon gurèe kah 3 malam ka hana geuék beuet. Oh ya, ya. Ka jipeugah ayah. Oh ya. Ikeu na aneuk miet tu. Na wék beuet lôn. Teulah wék beuet gurèe hana galak wék beuet lôn gurèe. Ka beubeutôi ka peugah, oh kajak ya. Na kuék gurèe. Beuet poh 7, lôn kuék teungoh 8, gurèe hana kalon lé lôn. Awak-awak nyoe na kalon lôn. Pan paten ni bak maé na kalon lôn. 3 malam hana ék beuet aneuk miet beungèh, lakèe meu'ah. Nyang paih kah dek sigoe, oh ya ubeuet-ubeuet ngieng keunoe. Ya ubeuet-ubeuet nyang paih kah watèe geupeugah pengumuman Teungku Imum. Pengumuman kepada masyarakat Gampông Seuneubok Lhong, geutanyoe malam nyoe na beuet. Geupeugah pengumuman di Teungku Imum. Nyan meunyoe ka patéh lôn dek, kajak ju bak ayah kayèe ka mat sikrek. Kajak ju bak ayah, ka na meunoe. Oi, ulom. Keudeh meulasah yu. Lhèe malam gob hana deuh, that deuh mata nyoe. Hai lôn, idroeneuh kalab 3 thôn kualeuh hana neujak beuet. Oh, jak keudeh-keudeh yuk, pakak bai goe sigoe nyoe. Nyan meunyoe ka jeuet kheun meunan. Tapi beutôi, ulôn tuan mak, nyoe lakèe meu'ah, nyoe lakèe meu'ah. Hana pernah ulôn tuan jak bak dakwah nyang na sambutan geusyik seucarông malam nyoe. Nyoe malam nyoe meunyoe lôn kalon geusyik carông bak sambutan. Aneuk peureulèe teujaga, peundidikan aneuk. Soe nyang bi cuntoh keu aneuk? Ureueng syik, lakèe meu'ah. Uroe nyoe aneuk hana batat. Cuntoh hana i rumoh, lakèe meu'ah. Meunyoe gadôh tapeugah bak dakwah hai padeh, ban tapeugah meunoe, Nabi hantom geupajoh bu sira dong, Nabi hantom geukheun keu gob, Nabi akai gèt that, Nabi na akhlakul karimah. Hai patéh Teungku, pakon Nabi hantom ikalon, nyang ikalon nyang i rumoh Teungku hantom buet lagèe nyan. Nyang i rumoh sabe-sabe kheun keu gob, nyang i rumoh sabe-sabe watèe geupajoh bu sira geuplueng-plueng. Jadi watèe tapeugah bak aneuk miet hai patéh pakon, hana dikalon secara langsung. Maka contoh yang paling baik adalah contoh dalam rumoh tangga. Mak, nyoe malam nyoe beupanyang tapeugah haba, sikhan sapeue tapeugah, sikhan keu peundidikan kareuna na bagi hadiah bunoe, sikhan tapeugah keu mulod. Jeuet puhan. Idroeneuh mak, na hawa neukeuluwarga sakinah mawaddah warahmah? Na hawa neukeuluwarga mubahgia? Oke. Idroeneuh ayah kiban? Na bahagian? Kon na peureulèe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah? Bèrèh, bèrèh. Tapi bèrèh cit ureueng agam. Biasa ureueng agam han geutem meutamong. Nyoe ureueng agam tamong. Na nyang duek i ateueh, na nyang duek i yup. Ha, bèrèh. Nyang i ateueh ureueng kaya, yup ureueng gasien tan. Beda-beda teumpat. Sabab dah dua boh teumpat ku, na nyang gasien di yup. Geutanyoe lam donya kon gadeuh ku. Nyoe lakèe meu'ah ku deh. Nyoe dakwah habéh sampai masak si kaméng likot. Asai ka masak si kaméng dah habéh dakwah. Nyoe aneuk-aneuk muda, ketua pemuda kode ju. Asai ka masak peugah meunoe. Ha. Nyang berarti ka masak si kaméng. Tapi mak lakèe meu'ah, lôn sakét lôn. Nyoe, kureueng sehat lôn. Neukalon balsem sajan. Tiep malam dakwah, na pring ku, gohlom pring. Lapan malam sigohlom 12 Rabiul Awal sampai malam nyoe baru simalam pri dakwah. Man neujak sabe Teungku. Ha. Pakon neujak sabe? Iundang. Teungku gampông lôn na geupré-pré, hana iundang. Meunyoe iundang teutap geujak. Meunyoe na teungku dakwah keu-keu meunoe, ilôn malam nyoe hana kujak, kuistirahat. Hana istirahat, hana ureueng undang, ho keuneuk jak. Talakèe meu'ah. Lagèe na teungku peugah, ilôn beu-o meunyoe kuék khatib inan. Kan beu-o, hana iundang. Meunyoe iundang teutap geuék khatib. Jadi nyoe meunan haba meunan. Nyoe sakét batuk. Bèk ilèe, ka tapeugah lé. Na peureulèe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah? Na peureulèe keuluwarga nyang bahagia? Na peureulèe keuluwarga nyang aman? Malam nyoe lôn nak peugah meunoe. Meunyoe peureulèe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, Teungku, peuet boh macam peukara beuna lam keuluwarga nyan. Peurtama, Teungku, nyang peureulèe that, Teungku, lakoe soleh, peurumoh solehah. Lakoe beusoleh, peurumoh beusolehah. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan meunoe, Teungku Junaidi, "Wan, soe peureulèe beugèt akai, Teungku, lakoe peue peurumoh?" Jawaban ulôn tuan teugas, Teungku, "Peureulèe that lakoe beugèt akai dibandeng peurumoh gèt akai. Meunyoe lakoe gèt akai, Teungku, ék geupeugèt akai peurumoh geuh. Tapi meunyoe peurumoh gèt akai, gohlom teuntèe ék geupeugèt akai lakoe geuh. Pakon? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki biasa lebih kuat daripada perempuan." Ureueng agam meuego bacut, Teungku. Maka nyang peureulèe beugèt, Teungku, ureueng agam dibandeng ureueng inong. Lakèe meu'ah, lôn tuan bi contoh. Contoh. As-salatu khairum minan naum. Malém that ureueng inong nyan. Lakoe paléh bacut. Ureueng inong nyan malém that. Geupeugoe teuk lakoe, paleng kon meunoe jih geupeugoe lakoe. Abang. Abang. Abang singoh seumoh lé, Bang. Karab poh 6 abang seumayang lé na. Meuseu han geutem beudôh ureueng agam, kon sa? Bang gua. Geutanyong bak peurumoh. Purana, Dik. Poh padum ka? Poh 6, ban seumayang. Hai, bèk ka pike-pike keu lôn, bèk ka ro-ro keu lôn. Kajak ka saboh rot keudeh. Ureueng inong na pat peugah haba? Karena ureueng inong hana hak untuk tham lakoe, hana hak untuk tegur lakoe. Karena ureueng inong nyang hak sagai takzim kepada lakoe. Paleng ureueng inong meunyoe peugah-peugah meunan, geujak u likot Ama Gung roe, pèh-pèh beulangong, ting, ting, ting. Memang ka kloi Pak Agam nyan, hai beudôh lé Teungku. Geujak di ureueng inong, geupeumusu-musu asèe. Wuh! Nyan barô jaga ureueng agam. Geujak di likot, "Dek, kok na asèe, Dek?" "Ah, Bang, na bui lam kama, Bang." Meunan paleng kureueng tu. Nyan meunyoe geujeuet tu, sang han geujeuet cit ureueng inong. Atau geumusu-su bui. Teukeujot ureueng agam nyoe, "Dek, kok na bui, Dek?" "Nyoe na ngon di lam kama, Bang." Nyoe lakèe meu'ah. Tapi tabalek jinoe Teungku, agam soleh. Tabalek uroe nyoe lakoe soleh. Lakoe akai gèt, lakoe na ileumèe agama. Peurumoh agak paléh bacut Teungku, tabalek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geupugoe bu agam. "Dek, dek, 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 dek. Oi, oi, oi." Ka beudôh ju. Geukheun lé ureueng inong, "Lôn han ék kubeudôh." Ka beudôh, pampa bak igoe. Desya kah, desya kèe, na keuneuk. Kah hana seumayang, kèe desya, na keuneuk. Beudôh, beudôh. Ureueng agam, lakèe meu'ah. Bang. Nyo. Jadi meunan, mak. Agam peureulèe soleh, inong peureulèe solehah. Meunyoe peureulèe rumoh tangga nyang gèt, lakèe meu'ah. Teungku, ilôn lakoe lôn hana geuseumayang, Teungku, tapi kamoe bahagia. Bahagianya tidak nyata, bahagianya semu. Teungku, ilôn peurumoh lôn hana seumayang, hana jak beuet, Teungku, tapi kamoe bahagia-bahagia mantong, Teungku. Nyan hana bahagia nyang hakiki. Neupatéh, mak, keubahagiaan nyang hakiki lam donya nyoe. Meunyoe na ileumèe agama, meunyoe lakoe teuh soleh, peurumoh solehah, insya Allah bahagia nyang hakiki. Itu nyang pertama. Lakoe beupah, peurumoh beupah. Mak, geukheun lé ureueng inong, "Man kamoe Teungku nyang hana meurumpok lakoe nyang paih, mita nyang paih. Man Teungku kana nyan Teungku kiban cara, peupah." Di aneuk-aneuk inong nyang mantong gadih-gadih, "Teungku kamoe kiban Teungku, mita nyang paih." Maka meunyoe jeuet dek kamita lakoe paleng kureueng beuiteupeue ileumèe agama. Meunoe, lakèe meu'ah. Beumeuteuku siangén. Sabab jinoe meunoe lakèe meu'ah Teungku. Meunyoe trok calon-calon meulintèe u rumoh Teungku, meunyoe teungku-teungku lagèe nyoe keunong-keunong ija krông nyan maté ma han geutem mak nyoe. Meuteuoh Teungku sabab meunoe, ija krông ipakèk, hana masa depan sagai Teungku. Tapi meunyoe trok ngon moto Pajero lakèe meu'ah Teungku. Meunyoe trok ngon luli, trok keunong bajèe kaoh, keunong topi pèt Teungku. Nyang geutanyong lom, "Pat keurija calon kah, Dek?" "Hana, Mak, keurija idéh i Bireuen, bak kantô i Bireuen, Mak." Nyan cocok sang keu kah moto-moto na. Hana iteupeue nyang iba nyan moto rental Teungku, lakèe meu'ah Teungku. I kamoe Teungku adak moto-moto Avanza, moto rom pakèk Teungku. I kamoe Teungku adak meu-ék-ék Vespa, insya Allah Vespa rom pakèk Teungku, lakèe meu'ah. Nyoe meunyoe trok model-model nyoe han geuteurimong. Pulang meuija krông, watèe rot jeundela. Geukheun lom, "Ayah, na ureueng lakèe seudeukah pat i luwa." Padahai calon aneuk ureueng lakèe seudeukah geupeugah sabab keunong ija krông. Nyan meunyoe tajak wayang datang, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Geuyue tamong han. "Oh, Teungku, gasoe nyoe?" "Hana, Mak, lôn jih aneuk droeneuh ngon aneuk droeneuh." "Oh, nyoe, oh, nyoe Teungku Junaidi nyoe. Pat keurija Teungku?" "Hana, Mak, bak dayah." "Na gaji?" "Alhamdulillah, Mak, 300 ribèe." "Siuroe?" "Kon, Mak, 6 buleuen sigoe barô ibi, Mak." Watèe geudeungoe gaji 6 buleuen sigoe nyang hai geupike sagai Teungku. Ék peue ibi keu aneuk kèe singoh lakèe meu'ah, Mak. Geukheun lom, "Junaidi, nyoe Teungku Junaidi tiep uroe sôk ija krông." "Ah, Mak, pakon, Mak?" "Kon hana, Mak, peureulèe cucoe dua droe sagai." "Man peue hubungan ngon ija krông, Mak?" "Kon hana tadeungoe-deungoe meunyoe ureueng sôk ija krông ramè aneuk miet." Trok keunan teuingat keu Teungku, sabab geupike meunyoe ureueng sôk ija krông hana kolor. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe Teungku. Itanyoe bèk keunan pandangan Teungku meunyoe peureulèe keuneuk peugah. Oh, adik-adik nyang dara-dara kah, memang kamoe Teungku han ék bi keubahagiaan nyang luar biasa keu kah. Kamoe han ék bi harta keu kah. Kamoe han ék bi jabatan keu kah. Memang kamoe Teungku hana kaya, tapi paleng kureueng kamoe Teungku-teungku nyoe ék meupeudong seumayang kah. Paleng kureueng ék meuba kah lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Mita lakoe nyang gèt, meunyoe lakoe ka gèt akai, insya Allah peurumoh akan gèt akai. Pakon? Peurumoh payah ikot keupada lakoe. Ka bèrèh Teungku nyang phôn. Lakoe ka bèrèh, peurumoh ka bèrèh. Nyang keudua, peureulèe beuna tanyoe meunyoe peureulèe bahagia lam rumoh tangga, aneuk-aneuk soleh. Lakèe meu'ah. Bèk ilèe, Mak. Nyoe droe nyang teungoh jaweueb. Idroeneuh meunyoe na aneuk tingkat model-model lagèe lôn jak dakwah-dakwah mantong na bahagia. Deungoe. Tingkat lagèe nyoe aneuk, na bangga neuh? Meuseu lagèe nyoe meulintèe, na bahagia neuh? Hai, meunyoe lagèe nyoe meulintèe Teungku, daripada lagèe nyan Teungku hék Teungku. Meunyoe lagèe nyoe meulintèe bahagia Teungku. Mak, nyoe lakèe meu'ah sigoe teuk cit jaweueb beujujur. Meuseu lagèe nyoe meuseu lakoe, na bahagia neuh? Hai, beutôi Teungku, seb brat bahagia neuh. Maka aneuk nyang soleh peureulée. Lôn kutip haba Pak Geuchik bunoe. Aneuk nyang soleh tidak mungkin akan terlahir langsung soleh. Aneuk nyang soleh butuh daripada proses. Han mungken ban lahé saleh laju, Teungku. Han mungken ban lahé langsung jak dakwah, Teungku. Han mungken ban lahé langsung jeuet seumeubeuet, Teungku. Han mungken barô ban lahé langsung jak khatib Jumat, Teungku. Han mungken barô ban lahé, Teungku, langsung seumayang. Hana mungken. Pastinya butuh kepada proses. Meunyoe na ureuëng tanyong bak lôn tuan bunoe, Teungku. Teungku, kiban cara kamoe peureulée aneuk nyang soleh, Teungku? Nyang phon bunoe mak ayah ngon soleh. Nyang keudua, aneuk beuna tajak jok bak teumpat peungaji, jak jok beuet. Ék saleh ureuëng hana jak beuet? Hana. Teungku, jih gét that akai, Teungku, tapi hana jak beuet. Akai gét tapi saleh hana. Karena saleh butuh daripada dayah. Karena saleh butuh daripada tempat pengajian. Karena saleh butuh daripada rumoh beuet. Maka jak jok aneuk miet bak beuet. Tapi uroe nyoe hana lé lakée meu'ah. Nyoe kayém lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan. Adik nyang ubit-ubit, duek beugét laju. Eunteuk na hadiah 50 ribée. Duek beugét. Aneuk-aneuk miet duek beugét. Nyang duek paleng gét, nyang hana cukée-cukée ngon, nyang hana peugah-peugah haba, lôn jok hadiah 50 ribée. Aneuk agam 25 ribée, aneuk inong 25 ribée. Duek beugét. Uroe nyoe ka kureueng tu lakée meu'ah. Uroe nyoe meunyoe tajak jok bak dayah nyang model-model kiban, tajak jok u dayah lakée meu'ah. Nyang ganteng-ganteng na tajak jok u dayah, nyang carong-carong, nyang IQ tinggi tajak jok u dayah, payah tajak jok u dayah. Geukheun bak mak, bak ayah, "Ayah, nyan jaleh siat." "Putra, hai, neukalon aneuk tanyoe, hai. Ganteng i keudeh lagée lôn, putéh i keudeh, galak-galak kalon. Nyan neumita péng bacut keu aneuk tanyoe. Ho tajak jok jih, nyan tamat SMA nyoe tajak jok polisi laju." Asai ka gagah, ka ganteng bak polisi teuingat nyoe. Lakée meu'ah. Aneuk nyang saboh teuk agak itam bacut, Teungku. Tapi rayeuk boh sapai. Nyoe, Teungku, agak garang bacut, teuntra teuingat. Aneuk inong cantik bacut, perawat teuingat. Nyang i rumoh nyang agak-agak tinggi-tinggi, Teungku, keunoe tahôi keudeh keureuling jih. Watée peugah haba ngon tanyoe tahôi-tahôi meunoe. Nyan cit ka geukheun bak mak, nyan cocok u dayah tajak jok keudeh. Nyan keu model-model nyan tamong u dayah tu. Nyoe lakée meu'ah. Na tom neurumpok watée neujak u Bireuen, Teungku, polisi Bireuen nyang boneng na. Na polisi Bireuen boneng. Meuseu nyoe lakée meu'ah, ilôn ayo. Meuseu meunoe polisi Bireuen bak idong irazia. Pri bak abah. Pri. Ah, ibu na mé ibu surat-surat mengemudi. Ibu na mé ibu STNK. Na nyang meunan polisi tu. Hana tu. Neukalon polisi bak idong mantong tu. Gagah gitu. Na tom neuteumé polisi Bireuen syong tu. Na tom teumé meunan gurée? Hana. Pakon polisi gagah-gagah, pakon polisi cukôp carong-carong, cukôp ganteng-ganteng? Memang ka geusiapkan, Teungku. Memang keunan geujak jok. Nyang keudua teuntra, Teungku, lakée meu'ah. Na tom neuteumé teuntra juléng. Hideh bendera keunoe, hormat. Kemana? Bendera ipat nang. Hana, neu teuntra bak ijak mantong. Ubé-ubé raya boh fai. Oh, pada. Bendera merah putih. Terbang. Ketika gagah-gagah tu, ka hana teuntra syong. Nyan meunyoe na pi peucah deungon. Nyan ban aneuk meunyoe ka nyang gagah-gagah u teuntra, nyang cantik i rumoh tari-tari aneuk inong perawat akbit paleng kureueng ku. Ya, ci neujak Pak Geuchik lakée meu'ah, ci neujak rumoh sakét bak puskesmas, na meurumpok ngon perawat boneng. Oh, sakét Pak Geuchik? Ha, meunyoe sakét nak kusuntik sigoe. Kheun Pak Geuchik ngon peue suntik, ngon igoe, pane na ngon igoe. Nak kusuntik sigoe. Seb tari-tari keudeh, lakée meu'ah, mak. Ha, bak iduek mantong, bak iduek bak meja piket. Nyang gohlom teumé duek meunoe. Oh, bapak, oh, sakét. Nyang hinan kon karab puléh nunggu, lakée meu'ah. Tapi hom perawat bak tanyoe, ilôn meunoe lôn ingat nunggu. Ilôn jameun sakét nunggu, ilôn brat sakét jameun. Peue sakét nunggu? Batuk. Batuk. Pakon peugah brat, karab 4 thon batuk. Hana jak dakwah tiep malam, keu batuk tu, keunan angén. Nyoe mantong jeuet sigoe-goe. Batuk tu. Lôn mubat hinoe Aceh hana puléh-puléh. Lôn jak bak rumoh sakét hana puléh. Bahkan lôn jak ronsen sampai trok u Medan, hai patéh, ijok ubat dum nol. Batuk hana puléh, gatai timoh. Nyan, alèh nyan lom garu-garu, nyang geulinyueng-geulinyueng kai musu. Lagèe na uleue bak geulinyueng lôn. Pakon ubat le that tajép ka. Lakèe mah. Nyan jinoe meuyôi that. Tanyoe jameun ubé-ubé jih mantong trok luweue beukah punggong. Na deungoe? Nyoe ubé-ubé jih nyoe, na deungoe, deungoe dakwah beukah punggong. Aneuk miet jinoe meuyôi that kala. Nyoe jak sikula keulas 6 SD, luweue mantong beukah, kolor tan. Jameun na deungoe, Pak? Meunan aneuk kelereng. Keunong lé kelereng rot. Ka beungèh lé keu ngon. Abu Hormo. Jih kelereng lôn keunong. Padahai cit kon keunong cit memang deuh luwa kiban keunong. Hai jameun, jameun, jameun lakèe meu'ah ku. Jinoe aneuk miet ka meugaya-gaya. Oh, aneuk gurèe, jameun na pernah lomba-lomba lagèe aneuk miet nyan? Pane na lomba. Tahôi bak ureueng geuplueng. Meunyoe jinoe Teungku lakèe meu'ah ukeue panggong jak dong aneuk miet. Pakon? Memang semakin lama tanyoe semakin carông. Aneuk tanyoe semakin carông dan tanyoe semakin bangai. Aneuk nyang carông, mak bangai ku. Lakèe meu'ah, mak. Meunyoe hinoe, lôn pernah batuk. Memang perawat nyoe beutari-tari, mak. Batuk trép that, sampai geuba bak dukon. Karena trép that ka batuk. Maken geuba bak dukon, lôn hana puléh, dukon-dukon batuk. Hai patéh lé tu. Lakèe meu'ah. Geukheun di ayah tuan almarhum lôn, Junaidi, empat na péng bacut, ci beurangkat keudéh u Peneng, jak mubat u Peneng. Rupa jih Teungku, ilôn barô muphom Teungku, pakon ureueng-ureueng kaya di Bireuen, ureueng-ureueng kaya Lhokseumawe, ureueng-ureueng kaya Aceh Utara, bahkan ureueng kaya di Aceh jak mubat u Peneng. Nyan ilôn barô muphom. Karena ilôn lawét nyoe u Peneng kujak mubat, barosa sakét geulinyueng u Peneng kujak. Nyoe, barosa beureusin u Peneng. Insya Allah. Rupa jih Teungku ilôn barô kuteupeu, pakon awak-awak kaya, anggota dewan, awak-awak bupati nyan Teungku, awak-awak wali kota, awak-awak na péng, pejabat-pejabat, pejahat-pejahat, nyan keudéh meunandum ijak u Peneng ku, pakon. Ternyata Teungku, i Peneng idéh Teungku kon ubat nyang gèt, pura cit pelayanan nyang gèt. Hana patéh mak. Ilôn poh teungoh 6 ka trok antri ubat. Oh, ya antri nomor. Preh lôn. Le Cina ngon Melayu lôn. Preh lôn. Ijok nomor, ipeugah inan, doktor nyoe Sem Sueng Keng, lantai 3. Ilôn ka hana muphom lôn. Watèe ban lôn ék lift Teungku, sidroe lôn tajak, hana tajak ureueng laén. Na perawat sidroe Teungku, na perawat inan. Lôn tanyong bak jih, "Cik, sebentar lah." Ijak aju bak lôn. "Ada apa?" Hai jih bahasa Malaysia lôn hana kuteupeu. "Ada apa? Ruangan ni di mana nah? Di mana ruangan ni?" Hai uroe jih kon gohlom na Upin Ipin. Jinoe kon kadang-kadang noh bacut. "Di mana ruangan ni?" Lôn pike itunyok, rumoh sakét cukôp rayeuk. Lôn pike itunyok, hana itunyok. Peue ikheun jih, "Ikut saya lah." Yue ikot jih, jih jak ikeue, kèe likot. Hinan kon karab puléh. Nyoe. Ijih pih tari bacut Teungku. Sab ijak ikeue Teungku. Tun, tun, tun. Ilôn kujak likot jih. Tun, tun, tun. Pokok jih selama perjalanan nyan batuk-batuk hana lé. Hai ka lalo, pane batuk lom. Nyoe meunyoe ka lalo keu batuk, idéh batuk nyoe meunyoe hana lalo. Trok keudéh Teungku prak duek. Ihôi dulu. Junaidi Ilyas, Indonesia. Hana ikheun Aceh, Indonesia. Jak aju lôn. Duek. Ronsen lôn mak, hai tueng ata ronsen Aceh, ronsen droe awak nyan. Itanyong bak lôn, "Junaidi enggak merokok ke?" "Ke." Hai pada roh jauh, ya ujong-ujong dah jauh ju. "Junaidi tak merokok ke?" "Ke." "Junaidi tak mengopi ke?" "Ke." "Ini paru-paru Junaidi tak sakit ni?" Kupeugah lôn, "Apa tak sakit, batuk-batuk sabe." Hai tengok bebas Indonesia, hana paham. "Batuk-batuk sabe, apa juga sakit?" "Enggak, ini kurang vitamin." Inoe i gampông tajép ubat wéh duek-duek non. Trok keudéh neupatéh Teungku hana ibi ubat. Peue ikheun, "Ni tak usah kasih obat lagi." "Apa juga?" Peugah lôn, "Ini kasih vitamin aja dua warna, ini kuning minum siang, malam minum merah. Insya Allah Junaidi sembuh." Hana ikheun insya Allah, Cina. "Junaidi sembuh." Hai lôn kheun insya Allah. Cina pane teupeu insya Allah. "Sembuh Junaidi ni?" "Ye, ye, ye, ye," lôn peugah. Lôn tanyong lom bak jih, "Kapan balik lagi, Pak Doktor?" Lôn tanyong pajan balek lom. Nyoe bak tanyoe kon, bak dokto tanyoe kon meunoe, gohlom tateubiet kayue balek lom. Nyoe bak dokto tanyoe. Nyoe bu bèk tuwoe bu, minggu keue balek lom. Meunyoe dokto tanyoe, dokto jih lôn tanyong, "Kapan balik lagi?" Ipeugah jih, "Tak ada balik lagi. Ini minum 2 bulan obat ni sembuh." Lôn peugah lôn, "Man peuleueh seuneumbo hana?" Hai meunyoe bak tanyoe keunan peuleueh seuneumbo biasa, nak puléh. Ipeugah jih, "Tak ada, tak ada, tak ada balik." Beutôi Teungku, abéh jieb ubat 2 buleuen nyan puléh. Pakon Teungku? Peulayanan i gob. Bak tanyoe lakée meu'ah, tajak bak puskesmas, tajak bak rumoh sakét umum tu. Dan tanyong bak perawat, "Dek, ruang poli mata pat, Dek?" Pulang ubé-ubé rumoh sakét Zainal Abidin nyan, kon cukôp luwah rumoh sakét, ubé-ubé Fauziah Bireuen, kon cukôp luwah rumoh sakét. "Dek, poli mata pat teuh, Dek?" Ijaweueb, hana iba. Nyan pat kon neujak ju keue keudeh, lurus, eunteuk belok uneuen, nyan lurus lom, belok wie, angkeuh inan teuk bak ujong pat. Paih trok teuk keunan, kama manyét paih meurumpok mak. Trok keunan kon tambah puléh, tambah rab sakét teuk. Mak nyang peumulia, hai, perawat na tom neukalon boneng, perawat na tom neukalon syok. Ci neujak bak dayah, aneuk miet dayah ngon meunoe idong rata-rata. Teungku geuseumeubeuet dikeue, "Tanyoe ban bandum nyoe malam nyoe tabeuet masalah bab seumbahyang." Hana jeulaih pakon, memang nyang model-model nyan tasiapkan u dayah. Nyang peugah teuk hana lé gurée-gurée hebat, hana lé gurée-gurée nyang paih, hana lé gurée-gurée nyang meugaya-gaya. Pakon, memang dari dasar phon tajak jok hana lé meugaya. Oke mah, nyang boneng u dayah tajak jok. Nyang syok u dayah tajak jok, nyang juléng u dayah tajak jok. Singoh ijak bak beuet teungku, meumalém itu, teungku boneng, lakée meu'ah. Jeuet keu teungku, iseumeubeuet teuk. Tanyoe malam nyoe tabeuet kitab Matan Takrib. Aneuk miet dubnoe ulok-ulok, ikheun aneuk miet, "Teungku, silau teungku." Silau ipeugah, ikheun teungku, "Silau ma keuh." Ka dawa lom aneuk miet teungku. Nyoe lakée meu'ah. Teungku syok, tajak jok syok teungku. Jeuet keu teungku, teungku syok. Geuseumeubeuet. A, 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 o, mi, a, wa, ing, um. Aneuk miet ulok-ulok, peue kheun aneuk miet? Ming, a, wa, ing, um. Geukheun teungku, "Bèk wok-wok, bèk wok-wok, bèk wok-wok." Ka dawa lom, kadang-kadang ulok-ulok. Oke, mak. Maka mak, aneuk tajak jok u dayah. Hai, na hawa na aneuk bak dayah. Empat hai di Bireuen ubé raya dayah Blang Blah deh, lakée meu'ah. Ilôn teungku bèk toe that bak Blang Blah deh teungku. Neujak jok keudeh bak Abu Paya Pasi. Teungku, jiôh that teungku. Neugeusé keunoe bak Citeureuem pat ilôn nibong. Oman teungku lôn bèk u timu, teungku lôn jareueng kujak u timu biasa u barat. Ipat Mudi Mesra Samalanga nu. Ipat bak Abu Kuta Krueng nu. Teungku bèk toe that teuk iwoe teungku. Nah, ipat keudeh jak jok teungku keudeh u Seulimeum bak Abon Seulimeum nu. Teungku, ilôn hawa ku Banda Aceh, na sigoe-goe kujak u Banda Aceh nu. Ipat na Ulèe Titi nu. Oman teungku bèk meunan lôn peureulèe di Aceh Barat Meulaboh nu. Ipat na Serambi Mekah nu, Serambi Aceh. Teungku, ilôn bak hawa bak Abuya Muda Wali teungku. Ipat keudeh u Aceh Selatan teungku. Dum Aceh hinoe na dayah teungku. Meunyoe hana aneuk miet limong di rumoh 'et sidroe beuna tajak jok dayah. Lakée meu'ah. Bangga that na aneuk dayah, lakée meu'ah. Saboh saat tanyoe sakét. Ayah sakét, mak sakét. Na saboh saat watée sakét teungku hana peureulée ubat. Keunan takheun-kheun di ureuëng syik tanyoe, "Hai neuk, lôn bék kapeuduek rumoh sakét lé neuk, lôn bék kabi ubat lé neuk, lôn bék kaimpuh lé neuk, lôn bék lé meurumpok ngon dokto neuk, ilôn bah i rumoh mantong." Nyan tanda ureuëng syik tanyoe nyang phon keuneuk meuninggai. Nyang keudua, tanda ureuëng syik tanyoe nyan hana peureulée sapeue na, nyang peureulée doa sagai bak ureuëng syik tanyoe. Lakée meu'ah. Nyan iwoe aneuk. Cit jih ka bunoe ka. Ina HP saja dimé peugah haba, meunyo hana HP, brat lom peugah haba. Nyan di ureuëng syik pih jok HP keu aneuk, lakée meu'ah mak. Ilôn cukôp benci, cukôp breugen. Alah deungon adak droen ku, lakée meu'ah mak. Ilôn glah 3 SMA kujok HP keu aneuk ku. Peue ilôn hana ngon kubloe HP. Insya Allah mak, toko HP kubloe. Tapi peugah na tajok, lakée meu'ah, nyan keuh nyang paleng meurusak. Beu neumeurusak, nak lalée. Alah, kajok, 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 kajok. Deh, na, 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 ka na mampu pih. Tanyoe-tanyoe hana teukeurija, insya Allah. Keu keurija kau nyan, tamah adik-adik jih lom. Jadi meunoe. Ka, mak, deungoe keunoe. Saboh saat droeneuh tuha. Sakét nyoe, hana peureulée lé ubat, hana peureulée lé sapeue. Iwoe aneuk bak dayah lakée meu'ah, iduek sampéng. Mak, mak sakét nah. Ya, sakét. Hana mangat badan. Oi, ka lheueh uroe hana mangat badan. Peue sakét, mak? Ho, mak, lagée ulée nyoe kan. Oh, ulée. Nyoe jaroe-jaroe nyoe hana mangat, ni hana mangat jaroe nyoe. Jaroe nyoe, mak. Nyoe bereh. Nyoe hana mangat lagée jaroe. Neu, mak. Watée tanyoe hana peureulée ubat, watée tanyoe hana peureulée infus, watée hana peureulée dokto, hana peureulée rumoh sakét, tapi bak saboh saat tanyoe peureulée doa. Ikheun aneuk, "Mak, lôn na geupeureulée doa di gurée, lôn baca keu mak bacut jeuet." "Oh gét neuek." Icok saboh ié pluek aqua mak, ikheun mak, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ya Allah, beureukat Yasin nyoe, ya Allah, neupeupuléh mak lôn, ya Allah." Geupeujieb bak aneuk miet lakée meu'ah, insya Allah puléh. Pakon? Doa aneuk keu ureuëng syiek mustajabah, doa ureuëng syiek keu aneuk mustajabah. Lakée meu'ah, mak, idanoe watée meuninggai singoh, na bahagia meunyoe aneuk nyang dong keu imum? Ayah watée meuninggai singoh, na bahagia nyang seumanoe aneuk, droeneuh aneuk? Lakée meu'ah, uroe nyoe pakon aneuk han item seumanoe, pakon aneuk han item dong keu imum, kon han item teungku ngon ayah sekalian, tapi hana iéleumé untuk ipeubuet atra nyan. Lakée meu'ah. Geukheun teungku imum. "Dek! Dek! Ka seumanoe mak keudeh?" Ikheun di aneuk ilikot. "Lanjut! Halo, Bu, halo, Bu, halo." Kon han item, han jeuet teungku. Geudong keu imum, han jeuet teungku. Sapeue han jeuet? Pakon? Karena hana iéleumé agama. Adik-adik meutuwah lôn, kajak beuet neuek. Aneuk agam paleng kureueng ikah beujeuet ka seumanoe ayah, nyang aneuk inong paleng kureueng beujeuet ka seumanoe mak, nyang agam paleng kureueng ikah beujeuet ka dong imum bak jeunazah ayah ngon mak. Kok bahagia tadong. Ai, meunyoe soalan dong jeunazah bak dong keu imum bak jeunazah, lakée meu'ah. Ada abu rayeuk that nyang dong ikeue droeneuh mak. Abu rayeuk that, iéleumé tiga that, dayah meuribée santri mak. Lakée meu'ah, idong aneuk droeneuh leubeh mulia aneuk droeneuh dong daripada geudong ureuëng laén. Pakon? Karena aneuk ngon ureuëng syiek doa hana meuhijab beuôk bak Allah Subhanahu Wa Taala. Jak jok bak beuet, patéh lôn. Teungku, peue jak jok bak beuet teungku, hana masa depan ya teungku. Nyang bék peugah-peugah hana masa depan mak, kalau ngono. Ikée meunyoe ka peugah-peugah awak dayah hana masa depan, icah ku. Keunoe neukalon. Tiep malam jak bak dakwah. Moto Innova Reborn. Cash. 376 juta. Pajan neubloe teungku? Mulod dua goe nyang lalu. Nyoe keuneuk gantoe lom moto. Nyang bék peugah hana masa depan, lakée meu'ah. Mak, abu paya pasi, moto nyoe ka geugantoe lom teungku, 4 M moto abu. Abu na geumeukat narkoba? Hana. Abu na geumeu'en proyek? Hana, 4 M moto. Mak, abu mudi, abu mudi Samalanga, lakée meu'ah, Alphard geuh. Walid Nu, Alphard geuh. Soe peugah ureuëng jak beuet hana masa depan? Nyang hana masa depan teungku-teungku di gampông lakée meu'ah bacut. Dibanding ngon geusyik beda that teungku. Meunyoe geusyik ék Honda Nmax, teungku imum Grand. Geusyik moto Avanza, teungku imum Chevrolet. Maka lakée meu'ah, meunyoe di gampông-gampông takalon teungku, ureuëng leubeh galak ijeuet keu geusyik pada keu teungku imum, karena ideupu teungku imum hana péng. Geusyik ipike nyoe na proyek-proyek bacut teungku, na jalan-jalan bacut, na tutu bacut, na krok-krok bukét bacut, lagot tanoh na bacut. Teungku imum hana teungku duek-duek. Geukheun deh mak aneuk miet. Kajak beuet aju lagée teungku imum na buet geuh. Cah hana buet sagai teungku imum nyan jikalon. Nyan preh-preh meuninggai gob sagai gobnyan. Teungku imum pih meunan teungku, preh-preh meuninggai ureuëng sagai. Watée hana ureuëng meuninggai, cah hana péng sagai teungku. Meunyoe na ureuëng meuninggai, na seumanoe-seumanoe gob, na meumpok péng meuluar tu. Maka ka 2 buleuen hana ureuëng meuninggai, geumeudoa, "Ya Allah, ya Allah. Hana sagai nyang meuninggai nyoe, ya Allah. Baroesa na nyang meuninggai, ya Allah, tapi gasien. Tulông, ya Allah, meudua droe mantong, ya Allah. Meunyoe jeuet, ya Allah, toke-toke beumeuninggai keudeh. Atau geusyik, ya Allah." Meudoa geusyik meuninggai. Pakon hana péng sagai teungku. Maka mak, bék neupeugah-peugah hana masa depan, bék neupremeh-premeh. Neu mak geupeugah di Allah lam surat Al-Mujadalah ayat 11. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Lam donya nyoe nyang geupeuék derajat di Allah dua boh golongan manusia. Nyang pertama alladzina amanu, ureuëng beriman, nyang kedua utul ilma, ureuëng-ureuëng nyang tem meununtut iéleumé agama. Mak, meunyoe peureulée aneuk beusukses, meunyoe peureulée aneuk beumalém, tajak jok aneuk bak rumoh. Lheueh tajak jok, Pak Geuchik, izin Pak Geuchik. Na lomba azan beuklam. Na lomba beuet. Na lomba-lomba peue laén. Tinggai neupraktek Pak Geuchik, eunteuk watée buleuen Ramadhan, awaknyan neuyue bang. Gampông bék meumonopoli bak ureuëng tuha-tuha mantong. Nyoe gampông lakée meu'ah takalon mak, nyang bang tiep uroe ureuëng-ureuëng karab meuninggai mak. Meunafah hana lé. Allah Akbar, Allah. Lheueh geubang meuninggai ureuëng. Jok bak aneuëk-aneuëk miet, meunyoe jeuet nyoe iéleumé Pak Geuchik. Watée keuneuk itamong buleuen Ramadhan, aneuëk miet beuet ka iwoe, peugah pengumuman. Pengumuman, pengumuman, aneuëk miet, aneuëk miet di gampông Seuneubok Lhong, Seuneubok Lhong, nyang na jak beuet u luwa meusapat bak meulasah, kareuna na BO acara ngon peurangkat gampông, peuduek aneuëk miet. Peuduek aneuëk. Pat kajak beuet, neuk? Hana, ilong Mudi Mesra kujak beuet. Oh, Samalanga, glah padum? Hana, barô glah 1,5 kujak beuet. Barô 1,5 kujak beuet. Kah eunteuk lapat traweh bang-bang beuh, ka bang beuh. Jeuet keuh? Jeuet. Kah pat kajak beuet? Lôn bak Abu Kuta. Glah padum kah? Barô kutamong ilong. Treb kah? Hana, barô 2 minggu kutamong. 2 minggu kutamong, siminggu kuwoe, siminggu barô bak dayah ku ilong. Ai kah ka bang-bang cit beuh? Ilong bék bang, ilong kalon jeuet bang. Peura cit ilong kamat mantong. Oh, ka kamat pih jeuet. Kah pat kajak beuet? Hana ku empat. Hana ku bak Abu Paya Pati kujak beuet ilong. Glah padum? Alhamdulillah, glah lapan ka. Jinoe ka seumeubeuet. Oh, ka beureh. Imum kiban? Traweh, sanggob? Alhamdulillah, ku adak bak dayah-dayah na kudong-dong imum jih lôn, watée hana imum, kudong-kudong lôn jih. Ha, ka ada imum beuh, data aneuk miet. Ikah pat kajak beuet? Hana, ku hina bak almarhum Abu Tu, hina kujak beuet lôn. Glah padum? Hana, glah dua barô. Kiban ikah, ada imum sanggob? Lôn ada imum. Oh, peura cit. Ilôn baca-baca seulaweuet mantong. As-salatu tarawih, nyan ilôn mantong. Oh, beureh. Ikah pat kajak beuet? Ikah pat bunoe kajak beuet? Blang blah deh. Ikah? Ilôn blah deh blang. Patoh dayah nyan. Hana kujak beuet ilôn. Rupa jih hana jak beuet jih. Ma pakon kajak keunoe jih? Hana, ipakat dewa nyoe, kujak aju ilôn nyoe pakat-pakat jalong. Hana kujak beuet. Ma pakon kajak keunoe? Hana, ilôn galak kujak beuet. Mak lôn han geubri jak beuet. Ayah lôn han geubri jak beuet, maka lôn hana kujak beuet. Na baroesa kujak beuet, geupo ku. Ah. Jak beuet geupo? Heeh, kareuna geupeugah keupeue jak beuet, enteuk meunyoe tajak beuet pih hana jeuet sapeue pih. Malée wai geupo lôn hana kujak beuet. Ha, ikah na ka beuet-beuet balée? Na, bak Teungku Nasir kujak beuet lôn. Oh, meunan. Ikah peugah-peugah pengumuman ie meunan beuh. Ha, berarti peugah pengumuman ie. Ada imum jeuet keuh? Lôn han jeuet ku ada imum. Ilôn biasa makmum kudong ilôn. Ha, bang, bék, enteuk roh takbi lôn. Pokok jih, ha, oh ié, ikah baca-baca pengumuman ie meunan. Aneuk miet meugaya. Gadoh bu ureuëng tuha nyang ka batuk nyan. Sabe-sabe bu ureuëng nyan. Hana maju gampông Teungku. Yue ban. Hai Teungku, iya tayue bak aneuk miet enteuk salah. Hai dang traweh pun salah, wa salah keudeh. Ibang sigoe-goe balek-balek, bang balek keudeh pakon. Nyang penting awak nyan beuna mental. Meunyoe kon tapeugét di gampông tanyoe, meunyoe kon gampông tanyoe nyang peurayeuk awak nyan, han mungken peurayeuk di gampông gob. Oke mah. Kini bayang, malam phon ciyue bak ureuëng tuha, ureuëng tuha malam phon. Peureté-peureté bileue, peureté-peureté teungku imum, nyoe kemah, nyoe ka hinoe, bak laén kemah. Malam phon nyang bang bileue. Urusan droeneuh deh. Meuta-eu jim awai mantong, awai mantong. Hai cukup meusyab ka ayat. Hai nyoe, hai nyoe jim-jim droe dumpue dan droe pulsa gobnyan hana mampu pih. Na tatok jim lakoe gobnyan. Nah, buat. Hai tanyoe ta-eu jeuem sigoe-goe kan, kana jeuem ka tapakèk di kalon-kalon. Hana mungken lagèe na ureueng tanyong meunoe Teungku, na awak-awak tanyong bak-bak meuseujid-meuseujid teuteuntu tanyong, "Itanyoe pakon meunyoe tabeuet saleuem Teungku, meunyoe tameudoa, meunyoe kheun Al-Fatihah bak muka geuyue jih?" Trok keunan tanyong. Bak muka geuyue rahueb. Kupeugah ilôn, leubeh gèt bak muka daripada bak punggong geuyue rahueb. Ha, mungken jih. Al-Fatihah. Atau Al-Fatihah. Mana mungken, teutap bak muka geuyue rahueb. Jeuem na geuyue pakèk, geuyue kalon kah. Ka tuwoe kon. Malam phon Teungku ureueng tuha-tuha ciyue, nyang peuté-peuté sakratul maut nyan, ciyue sigoe. Lakèe meu'ah. Nyang bang phon, malam phon, hai tabi keu ureueng tuha keuseumpatan. Bileue bang. Na jak peulisi lah. Keuneuk pinjam beudé siat. Timbak aku saboh tadi. Nyoe, ha. Aci awak-awak nyan ka bunoe, cit awak nyan. Nyan hana soe tham, nyan meunyoe rayeuk nyan ku ancu deungon ku. Nyan beudé-beudé nyan ku. Kok gari ku. Nyan ikheun Ayah Haji lam likot, Pak, ma lagèe kèe jameun nyan. Nyan Ayah Haji dah geujicok, lam likot keuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malam phôn traweh nyan su bang. Kheun di ureueng inong i rumoh bak lakoe, "Bang, soe meucupet bak meulasah, Bang?" Lagèe na ureueng meucupet lagèe. Kon meucupet, memang su keuh hana lé. Nyang kamat pih leubeh tuha nyan lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Tateupeue ka geubeudôh ureueng. Aneuk muda cukup ramé malam phôn. Ikheun aneuk muda bangon nyoe trép malam nyoe. Apa 12 uroe lheueh nyoe. Malam nyoe imum talakèe bak abu imum, abu imum, meungeujak abu imum. Idéh jamaah likot dulu. Sof. Allahu Akbar. Di aneuk muda meunoe inong lôn. Ikheun bak ngon. Awak. Nyoe tiep habéh Malaysia dah boh, saya pikir. Waladdallin. Nyang jaweueb keu peuté-peuté lighting ku imum. Kak ni, kak nah jaweueb. Nyang kheun seulaweuet leubeh tuha bak nyan lôn. Assalatu ala Nabi Ibrahim. Pokok jih meulét-lét ngon malaikat meulimong tu. Nyang peugét pengumuman ié lheueh tuha syoe lom tu. Malam singoh meusidroe hana ureueng ba ié. Geuchik hana ié geuh. Keu ureueng paléng ié meutateupeue dah ong, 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 meulasah. Aci jok keuseumpatan bak aneuk-aneuk muda. Tajok keuseumpatan bak aneuk muda kalon. Aneuk muda beriwoe bak dayah, glah dua ijak beuet bak dayah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adak ureueng na hana seunang, tapi teutap na ureueng seunang. Soe? Mak ngon ayah jih teutap seunang. Ikamat di aneuk muda lom deungon nyang na jak beuet. Idong imum di aneuk muda tu. Iseulaweuet di aneuk muda tu. Lakèe meu'ah, ipeugét pengumuman ié di aneuk muda. Toh nyang peugét pengumuman ié? Nyang jak beuet blah deh blang meunoe. Nyang hana jak beuet jih. Nyang keunong ié malam singoh, Bang Raman, Kak Ni, Kak Na. Neuba ié, neuba, neuba. Bèk lagèe beuklam, deungon hana ié. Bagah-bagah neuba. Aneuk miet. Maka Pak Geuchik, neupatéh lôn. Meunyoe peureulèe beumaju, Pak. Nyan aneuk-aneuk geutanyoe, neukalon, Pak. Tapeugét lomba. Meunyoe jeuet, bèk sigoe mulod tapeugét lomba. Pajan lom tapeugét lomba, Teungku? Peugét lomba watèe menyambut buleuen Ramadhan. Peugét lomba sigoe teuk. Teungku, abéh péng gampông, leubeh gét abéh péng gampông, tapi aneuk teucarông. Nyoe gadôh peugét jalan, peugét jalan, miet bangai laju, jak miet ilok lampôh. Leubeh gét tatingkatkan ileumèe aneuk miet. Adak abéh-abéh péng Teungku, moho. Teungku, kamoe idrop meuteuk geuchik Teungku meunyoe lagèe nyan peugét Teungku. Bah idrop di geuchik. Bah meunan, bah meunan keudéh. Nyang penting aneuk miet beucarông, geuchik bah idrop. Nyan meunan peureulèe Teungku. Mak ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Meunyoe ka bèrèh lagèe nyan Teungku, meunyoe tajak jok aneuk miet bak beuet ka bèrèh Teungku beusoleh aneuk miet, mak, nyang keu lhèe meunyoe peureulèe beusoleh aneuk miet, peue tapeugét mak, nyang keu lhèe beuna doa bak ureueng. Ai mak, keu aneuk bèk meudeuet-deuet, na deungö? Ayah, aneuk bèk neupoh-poh, na deungö? Aneuk nyan aneuk droeneuh, sifeuet aneuk lagèe sifeuet droeneuh. Boh puték teutap rhot ubak puték. Boh jambèe rhot ubak jambèe. Teungku, na geuh saboh-saboh Teungku boh jambèe rhot ubak puték, iba ilhom. Rata-rata meunan. Ladôm ureueng syiek, jujur. Makanan aneuk, umi, aneuk kèe, bèrèh. Lagèe kèe jameun. Gawat kèe na jameun lom. Harus jujur takui. Maka mak doa keu aneuk luar biasa. Kiban doa, "Rabbi habli minas solihin." Ya Allah, neubi lôn aneuk nyang soleh. Doa mak. Mak tanyoe, bak bangkon ka doa mak. Watèe lahé aneuk miet mak, kuah, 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 kuah. Geukheun di peurumoh, "Abang, abang, bang, siat nah aneuk nyoe ka lahé." Nyang hinan kon tameudoa bu ayah, geujak geubang bu ayah. Ayah-ayah nyang na agama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan insya Allah kalimat phôn nyang deungö di aneuk, kalimat Allah, kalimat tauhid. Mam nyan hana ileumèe agama ayah, geucok ju aneuk. Hai dek, bèk kubang ilôn jeuet. Mantong cit bang. Ibang bak ayah kah mantong. Hana aneuk ayah lôn, aneuk droeneuh nyan. Neubang droeneuh keudéh. Tapi bèk khem-khem bah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La, tayue bang takbi nyoe. Ék saleh aneuk. Lakée meu'ah, mak ngon ayah sekalian, doa beugét-gét. Bék neukheun-kheun keu aneuk bui, mak. Bah that-that aneuk bék neukheun-kheun bui. Nama ureueng inong, nyan peulom droe ureueng inong, keuramat that turon. Imam Syafi'i doa mak luar biasa. Imam Ghazali doa mak luar biasa. Muhammad Al-Fatih pembebas kota Andalusia ngon doa mak. Rata-rata tanyoe uroe nyoe teungku mulia ngon doa mak. Nyoe bui takheun keu aneuk ngon kemah. Ban beungéh that keu aneuk lagée bui kah. Geulewat malaikat. Man hana meurubah jeuet keu bui ka teungku? Hana meurubah ureueng jeuet keu bui, tapi sikap lagée sikap bui tu. Dan meunyoe takheun bui teukeujot, lagée bui kah? Teukeujot paléh. Barô kuteupeue kée. Rupa jih kée bui. Ma meunyoe kée bui, nyan mak kée. Berarti mak kée mak bui. Bang geuwoe ayah. Wih, bui agam kée woe. Batuk nèk lam kama. Eh, bui sakét. Hana cocok. Bahasa-bahasa meunan. Iban cit, hai, aneuk soleh. Mak, lakée meu'ah, ulôn tuan lagée nyoe mak rupa. Ternyata memang doa ureueng syik ulôn tuan tipu sagai. Lôn beujeuet keu penceramah. Jadi jameun geumeudoa, mak. Dan ulôn tuan baru-baru nyoe, mak. Nyoe lakée meu'ah, doa, masalah doa, mak, tapeugah. Baru-baru nyoe keujadian. Ureueng syik ulôn tuan baru geuwoe bak Allah 17 malam. Lakée meu'ah. Ayah ulôn tuan baru geuwoe bak Allah 17 malam. 10 uroe sigohlom meuninggai ureueng syik ulôn tuan. Ulôn tuan bak dakwah sabe-sabe nyoe, jareueng lôn woe rumoh. Paih watée nyan lôn woe kana dakwah Panton Labu. Rumoh ulôn tuan di Alue Bukét nyoe. Lôn duek Alue Bukét, Lhoksukon, rumoh mak ulôn tuan di Bintang Hu Meulasah nga Lhoksukon. Lôn jak dakwah Panton Labu, lewat. Lôn kheun bak supir, mak, nyoe tapiôh di rumoh lôn, lôn seumayang Maghrib bak bapak. Bapak sakét. Watée lheueh teungoh lôn nak seumayang geukheun lé bapak, "Junaidi, pat dakwah malam nyoe?" Neu-eu doa ureueng syik mak lôn peugah, lôn peugah mustajabah. "Pat doa malam, pat dakwah malam nyoe Junaidi?" "Di Panton, Ayah." "Ah, jak aju." Ateueh ayah lôn jak, lôn seumayang Maghrib ngon droeneuh lé ayah. Gét. Abéh seumayang Maghrib neupeu keu ayah lôn. "Junaidi, lakée meu'ah. Watée lôn meuninggai na kah deuh?" "Hom, Ayah." "Pane meuninggai droeneuh?" "Hana peugah-peugah meuninggai lé. Droeneuh abéh nyoe puléh droeneuh." "Han, awai lôn meuninggai ngon kah. Nyoe lôn rasa hana seuhat kulé nyoe." "Ayah, bék neupeugah-peugah meunan." "Junaidi," geukheun bak lôn sikrek-sikrek. "Nyoe demi Allah mak lôn peugah. Ayah ku meudoa keu kah tipu sagai. Watée meuninggai lôn kah beuna sampéng lôn. Mai lôn ayah kujak-jak dakwah sabe-sabe, hom pokok jih nyan doa lôn." Sira geuklik tu. Ilôn ayah kuteung klik jih. Hai ureueng chik teupeugah meunan, dah teuma. Dah ni mangat. Bah nan alami lom. Nyan tadi dah. Alèh nyan mak lôn teubiet mupok ngon mak i luwa. Junaidi peue geupeugah di ayah keuh? Hana mak. Ayah geupeugah watèe meuninggai gobnyan meudoa beuna lôn sampéng. Geukheun lé mak lôn sikrek teuk. Junaidi, nyang keu nyan doa mak cit Junaidi. Ilôn lawét nyoe abéh seumayang sabe-sabe nyan meudoa kah beuna sampéng ayah. Adak kah kajak-jak keunoe keudeh Junaidi. Kah beuna sampéng ayah watèe meuninggai. Gèt mak, insya Allah. Ilôn ka kuklik aju-aju mak. Oke lé. Ayo kuklik boh ku lom. Jak mak, jak dakwah keunoe keudeh, keunoe keudeh, keunoe keudeh, keunoe keudeh. 10 uroe nyan mak, ulôn tuan dakwah di Kota Sigli mak, lakèe mah. Malam Selasa ulôn tuan dakwah di Kota Sigli. HP ulôn tuan teutap peuduek HP mak, ini sampéng pakon, teukeudi-teukeudi geutelepon di abang, di adoe, di mak ulôn tuan, HP na saja ulôn tuan. Habéh dakwah tu, ban lôn kalon, dua boh panggilan tak terjawab daripada abang ulôn tuan. Lôn cok mak, lôn telepon, habéh dakwah, "Putra bang, di pat keuh?" "Di Sigli." "Na kawoe malam nyoe?" "Lôn woe." "Pakon ayah?" "Bang, meunoe kawoe siat. Bunoe bapak brat sakét, tapi nyoe ka teungeut." "Oh meunan, nyoe kawoe siat beuh. Kalon cit kiban-kiban ngon bapak gèt." Beurangkat dari Sigli mak. Lôn éh Lhokseumawe lakèe mah. Lôn na rumoh saboh Lhokseumawe. Lôn éh Lhokseumawe lakèe mah. Watèe trok Lhokseumawe, lôn kalon jadwal. Rupa jih malam Rabu jih ulôn tuan di Beunor Meriah. Lôn kheun bak supir, nyoe hana woe. Lôn telepon bunda u rumoh. "Assalamualaikum sayang." Hai peurumoh droe ku ilôn urusan droeneuh. Eh, that glak duri nyoe. Hai meusapeue jeuet tapeugah. Nyan meuri that droeneuh hana mesra ngon lakoe neuh. Meudeh kan ka biasa tahei kata-kata sayang di rumoh. Cinta, beb. Sabab tanyoe meunoe uroe nyoe teungku. Hei peurumoh kan teugantung péng. Meunyoe teungku-teungku seumeubeuet-beuet balée nyan abi umi hei. Nyang pakon hana péng ku abi umi hei. Meunyoe lagèe lôn ayah bunda ka cocok na péng bacut. Nyan meunyoe caleg-caleg kan, nyan hana ayah bunda hei, papa, mama. Ya, caleg-caleg ya. "Ma, papa berangkat dulu ya." Keuneuk peurumoh ya, pap. Ya ma, ya pap, ya ma, keu pap-pap ma na ju. Meunan-meunan. Nyoe, nyan di kantong péng hôi Teungku. Ha, itanyoe pih meunoe keu peurumoh, bèk tahôi meunan kapeue. Kadang-kadang di peurumoh cukôp itam ban tahôi, biru dongker keunoe lé. Nyan han jeuet cit. Ban peurumoh teukeuribu ban tahôi Teungku, Ahmad Albar keunoe lé. Nyan han jeuet cit. Nabi Muhammad geuhôi keu Aisyah, "Ya Humaira." Pakon geuhôi Humaira? Peue arti Humaira? Humaira keumerah-merahan. Peue arti nyan? Keumerah-merahan. Karena Aisyah meunyoe geupeugah haba ngon Nabi malée geuh. Watée malée, muka gobnyan nyang putéh iteubiet warna mirah, maka geuhôi warna mirah. Man Teungku peurumoh lôn watée geupeugah haba ngon lôn keulabu meunan laju Teungku. Ibiru meunan, peue tahôi Teungku. Nyan cocok tahôi sikléng. Jadi meunan lah Teungku. Tapi bèk cit, hana cocok cit tahôi sikléng. Ureueng agam bèk meunan ngon ureueng inong. Ladôm ureueng agam paléh ureueng agam. Ureueng agam meunoe Teungku, peuteubiet su galak-galak droe geuh. Gobnyan hana peurasaan. Ureueng agam na pikiran, hana peurasaan. Jadi beda. Di ureueng agam bang geujak, peurumoh ubé noe raya. Itu contoh lakée meu'ah bang geuduek. Watée jameun Teungku ubé noe peurumoh. Watée ipeupuet moto, ipeupuet meunan. Jinoe ka raya peurumoh Teungku. Ureueng agam paléh kadang-kadang Teungku. Bang nak teubiet Teungku. Hai, geujak ulok-ulok. Hai tamong gajah Thailand rumoh. Ureueng agam galak-galak geupeugah haba. Di ureueng inong bang geupeugah gajah Thailand. Nyan ék geuklik sampai poh 12 tu. Poh 12 geuwoe lakoe geuh. Assalamualaikum. Pakon ka kaklik? Nyan hana geuteupeue lé Teungku, ka lheueh geupeugah bunoe, hana geuteupeue lé. Pakon kaklik ka? Ngon soe na masalah ka? Nyang peugah-peugah haba han jeuet lé Teungku. Na masalah ngon ma? Na masalah ngon awak nyoe namo? Ngon soe masalah nyoe? Ngon droeneuh. Pakon ngon lôn? Peugah-peugah gob gajah Thailand. Nyang ureueng inong. Maka ureueng inong ada keun-keun Teungku. Ureueng inong nyang galak kiban tapujoe pu, contoh. Watée keuneuk jak bak pesta geusok bajée mirah, rok mirah, jilbab mirah, geuba tah mirah, gét Honda mirah lom. Peurumoh tanyoe itam kléng Teungku. Nyan pakaian, nyan geukheun ureueng agam. Ah, jeurebok standby ka ék Honda, ha? Paléh ureueng agam nyan Teungku. Nyan meunyoe takheun jeurebok standby Teungku, nyan bajée nyan maté han geupakée lé Teungku. Jadi kiban cit watée lheueh geupakée bajée di ureueng inong nyan peue takheun, "Eh, bidadari syeuruga lôn, lagée Syahrini keudeh." Nyan insya Allah bajée nyan hana meugontong-gontong. Walaupun tanyoe lheueh takheun Syahrini rab muntah. Ha, ureueng inong perlu dipuji pu. Ureueng inong meunyoe beungéh Teungku dua boh mantong, hana patéh. Ureueng inong meunyoe beungéh dua boh mantong. Nyang phon pujoe, nyang keudua jok. Muphom ke? Nyang phon pujoe, nyang keudua jok péng. Insya Allah, ureueng inong asai ka kalon péng. Nyan dah hana jok, penting na péng. Hai peugah nyan lé. Mak, malam Selasa telepon, hana lôn woe, jak Beunor Meriah. Woe Beunor Meriah, lôn kheun, Mak. Oh, seupôt nyan telepon di bunda. "Ayah, ka lheueh bunda jak bunoe bak rumoh mak ayah beuh. Kiban keuadaan ayah, Dek?" "Ha, ka leumoh ayah. Meunyoe jeuet neuwoe siat." "Gét, singoh lôn woe." "Mak, Rabu poh 3 malam ka trok lôn sukon. Lôn éh siat, lôn beudôh suboh, lôn seumayang suboh, lôn éh lom. Beudôh lom. Poh 8 lewat 15 trok rumoh lôn. Bismillah, Mak. Poh 8 lewat 15 lôn tuan trok rumoh, poh 8 lewat 18 minét lôn duek sampéng ayah lôn tuan, ayah lôn tuan geuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Ulôn tuan na sampéng gobnyan. Pakon? Doa mak, doa ayah mustajabah." Nyo, Mak. Mak, meunyoe neumeudoa keu aneuk beugét, beugét-gét. Ayah, meudoa keu aneuk beugét, beugét-gét. Maka meunyoe peureulée aneuk beusoleh Teungku, nyang phon ayah mak beusoleh, nyang keudua tajak jok bak dayah, nyang keulhée meudoa beugét-gét. Nyang keupeuet lom meunyoe peureulée aneuk soleh, biôk teuk Teungku sigohlom tapeugah keu mulod, meunyoe peureulée aneuk beusoleh nyang keupeuet Teungku, tajok makanan-makanan nyang haleue keupada aneuk. Meunyoe tajok makanan hareuem, beuneupatéh Teungku, han akan soleh aneuk. Pakon? Lam tuboh beunak até. Nyang peugah lom, "Teungku, aneuk lôn Teungku ka jak beuet 10 thon Teungku, watée pidato keu umum gok-gok mieng." Pakon Teungku? Até beunak. "Teungku, aneuk lôn Teungku watée baca doa balek-balek baca doa." Pakon Teungku? Até beunak. "Teungku, aneuk lôn jak beuet treb Teungku, tapi hana malém-malém Teungku." Pakon Teungku? Até beunak Teungku. Pakon? Le ipajoh makanan-makanan hareuem Teungku. Maka peureulée, meunyoe peureulée aneuk beusoleh, bék tajok aneuk makanan-makanan hareuem. Bah beuhana péng keudeh lakée meu'ah, Mak. Jak siat. Meunyoe mantong udeb droe, Mak. Neumita mak ayah, mak ayah ulama-ulama nyoe. Na geujok péng hareuem jameun, na geupajoh péng hareuem ureuëng nyan, jareueng. Maka nyang kayém keujadian, ulama-ulama muncul dari keluarga-keluarga miskin. Ulama-ulama muncul dari keluarga-keluarga gasien. Pakon? Karena makanan geujaga bak ureuëng syiek. Meunyoe ka kaya Teungku, peulom ka peungeuet-peungeuet gob, peulom ka meupangkat-pangkat, nyang gadôh tapajoh atra hareuem, han mungken aneuëk akan soleh. Lakée meu'ah. Mak, neuturi Imam Abu Hanifah, bék lôn peugah ceurita, mak. Neuturi Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah Teungku, Hanafi, mazhab Hanafi Teungku. Ini kalau Teungku, toh mak, toh ayah. Ayah Imam Abu Hanifah Teungku, geujak beuet watée muda-muda, geukisah lam kitab Teungku. Geujak beuet watée muda-muda Teungku. Geuba beukal makanan, bék kabéh beukal makanan. Geujak teuk beuet. Watée trok di kota Kufah, habéh makanan. Watée kabéh makanan lakée meu'ah. Geurumpok teuboh apel saboh, deuk cukôp deuk, grah cukôp grah. Na bak apel Teungku, bak i blaih noe pageue, cabeueng blaih noe pageue, rhot boh apel paih ikeue ayah Imam Abu Hanifah. Watée gobnyan muda-muda, watée gohlom meukawen. Geucok boh apel nyan hana geupike panyang, kareuna grah that-that, deuk that-that, geucok geupajoh boh apel nyan. Krab geucok geukab, dua boh ab geukab. Watée lheueh tamong boh apel dua boh ab lam tuboh geuh Teungku, barô geusadari, "Ya Allah, boh apel nyoe atra gob, ya Allah. Ya Allah, lôn pajoh hareuem nyoe, ya Allah." Geucok aneuëk jaroe Teungku, geuculok lam babah. Hai tem teubiet lakée meu'ah. Geukalon teuk bak ujong Teungku, na sidroe ureuëng tuha teungoh geupeugleh-peugleh bak apel, geujak ayah Imam Abu Hanifah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ai, lakée meu'ah lôn cok boh apel bunoe lôn pajoh atra droeneuh bék." Geukheun lé ureuëng nyan, "Lakée meu'ah kon atra lôn nyan, atra soe jih?" "Atra ureuëng nyang rumoh kaya raya jih." "Lôn kupeugleh-peugleh lagée bak apel nyoe, kon atra lôn. Meunyoe keuneuk lakée idin, keudeh lakée idin." Seb ya mak, itu biroh kadang geupajoh atra hareuem, mak. Karena memang geupeurunoe han jipajoh atra hareuem. Geujak bak rumoh ureuëng kaya nyan nyang po bak apel. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue teuma na aneuk muda?" Igobnyan boh apel bak droe. "Peue teuma na aneuk muda?" "Bak apel jih atra droeneuh." "Nyoe." "Bunoe rhot boh saboh, boh brok sikhan. Lôn pajoh sikhan boh apel droeneuh. Deuk that-that lôn, grah that-that lôn. Neupeudin beuh?" "Hana kupeudin." "Peudin hai?" "Hana kupeudin." "Meunoe mantong jeuet. Kujak peugleh-peugleh bak apel droeneuh 3 minggu jeuet." Na ureuëng nyan peugleh, urusan kah ka peugleh. "Man kiban nak neupeudin boh apel nyoe?" "Jeuet kupeudin. Meukawen ngon aneuëk lôn." "Ka tem meukawen ngon aneuëk lôn?" "Bék meunan, hai lôn teungoh kujak beuet. Meunyoe ka tem meukawen ngon aneuëk lôn, barô kupeudin. Tapi ka ingat beuh, aneuëk lôn buta, klo, bisu, hana jaroe, hana gaki." Tapi kareuna gobnyan yo mak peue kheun, "Jeuet lah. Kumeukawen keudeh laju." Geutem mak, meunyoe kèe han kutem. Meuseu kèe pajoh boh apel gob. Lakèe idin, meukawen ngon aneuk lôn jeuet. Han kutem lôn. Aneuk lôn syoe, syoe han kutem lôn. Pulom bisu buta klo. Tapi di ayah Imam Abu Hanifah meukawen. Ijab kabul malam nyan. Lôn teurimong nikah tunai. Geukheun di ayah nyan, "Ayah tuan, nyoe ayah tuan ka jeuet. Ipat kama aneuk lôn, tamong deh lam kama." Geujak dah. Mungken lam até gobnyan, nyoe kiban dalam teungoh meugulé-gulé peue nyoe. Mungken lam até geuh, hana kalon ureueng lam. Geutok-tok di pintoe tu. "Assalamualaikum." Tiba-tiba na ureueng jaweueb. "Waalaikumsalam." Idong ureueng inong cukôp tari, aki na, jaroe na, mata gleh, boh idong na, peugah haba jeuet, geulinyueng na, geudeungoe sép. Geukheun di ayah Imam Abu Hanifah. "Lakèe meu'ah, lôn salah kama nyoe. Peurumoh lôn hana jaroe hana aki, buta bisu klo. Nyoe salah kama lôn." Geukheun di ureueng inong nyan, "Hana. Hana na salah kama. Nyang geupeugah di ayah nyan lôn hai." "Man pakon geupeugah kah buta?" "Hana, ilôn buta geupeugah kareuna hantom ku eu atra-atra hana gèt." "Maka pakon geupeugah kah bisu?" "Ah, kareuna hantom kukheun keu gob." "Pakon geupeugah kah klo?" "Hantom kudeungoe-deungoe atra hana gèt." "Man pakon geupeugah kah hana aki?" "Hantom kujak-jak bak rumoh gob." "Pakon kah geupeugah hana jaroe?" "Hantom kucok-cok atra gob." "Oh, meunan." Ha, mak neukalon. Lakoe yo pajoh hareuem, peurumoh hana maksiet keu Allah. Lahé Abu Hanifah. Nyoe nyan ayah, nyoe mak. Ayah tukang cu atra gob, mak tukang kheun keu gob, lahé Abu, toh peugah Lahab. Hai meunan lah kira-kira aku lakèe meu'ah aku. Tajaga makanan-makanan hareuem keu aneuk. Nyan insya Allah akan jeuet keu aneuk, mak, tameulakèe bak Allah. Aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk soleh. Amin. Kiban doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas soli-," ya Allah, neubi lôn aneuk nyang peudong ileumèe agama. Ka, mak ngon ayah sijeuem 10 minèt lôn tuan peugah haba masalah aneuk soleh. Sampai lé hana meu muda habéh. Hana muda. Kan bak panitia bak peugah bak lôn meunoe, "Teungku, gampông kamoe bak ujong." Lôn bayang ju, nyoe paleng kureueng u muda saboh mu, paleng kureueng. Hai, dup taceuramah i kota na u muda, nyoe i gampông hana u muda. I gampông nyoe ya abila segar. Meudeh kan u muda, ka hana u bak-bak iba keunoe. Bang, hana peue, Bang. Hai, Bang, meunyo hana, hana peue, Bang. Nyan hana, hana peue, ai. Meunan cara peugah habéh bangai. Meunyo hana, hana peue, ai ju. Hai, gobnyan pemikiran. Bèk meunoe tu, Bang, gobnyan ka meuninggai gobnyan sidroe. Oh, ka rhot. Ka, Mak, tamulai dakwah. Nyoe hana trép, Mak. Tiep teuk tapeugah haba ka sép, karena malam nyoe hék that-that. Insya Allah tapeugah haba beu mantong, beujeuet keu beureukat. Teuma jih, pajan peugah mulod, Mak? Bunoe. Pajan mulod? Na hék neuh? Na hék neuh? Ureueng agam, na hék neuh? Padahai na hék droeneuh, ureueng inong hék, urusan droeneuh. Ureueng inong, na hék neuh? Deungon, ureueng inong nyang peugah mulod adak hék singoh geubalah di Allah. Na ramah santan. Na neupéh asam. Insya Allah geubalah di Allah. Bèk ilèe tapeugöt mulod keu Nabi Muhammad, tamagun keu lakoe mantong meurumpok pahala. Nyoe kupeugah bak droeneuh. Maka mak idanoe keu lakoe neumagun. Bèk neumagun bak gob. Pakon ureueng agam jameun leubeh seutia pada ureueng agam jinoe? Pakon ayah tanyoe jameun jareueng geuseulingkuh? Pakon? Karena ayah tanyoe geupajoh ié jaroe peurumoh geuh. Oke, mak. Nyan, bak geukheun ban geuwoe rumoh. "Dek, hawa kukuah leumak, Dek." "Oh, gèt, Ayah, hawa kuah leumak." Nyan, hai, ban hawa kuah leumak. Geucok boh u phôn geutak. Ureueng inong jameun. Geucok u geuplah. Geucok geukung. Geucok geuramah keudroe. Geulewat lakoe teungku. "Agak itam ié geuh, Dek." "Agak itam ié u teungku." "Ié santan." "Pai tang ka itam ata hinoe cut." Hinan keuh cinta teungku, insya Allah. Jinoe na ureueng ramah santan lé, geujak u Bireuen teungku, geupeugah bak ureueng, "Ai, santan 5.000 beuh." 5.000 santan teungku. Ijak ipeuduek santan 5.000 lam meusén icupet. Hinan keuh cinta keu ureueng lakèe meu'ah. Jameun watèe ayah tanyoe geuyue peugöt sambai teungku, geupeugöt sambai keudroe. Meugeutiek reuôh. Masab geutiek watèe puta-puta meunoe. Jameun, jinoe na lom lé, hana lé. Cok lam blender, boh lam blender mandum teungku. Insya Allah, mak ngon ayah sekalian. Mak, tamagun keu Nabi singoh meurumpok paha. Ngieng keunoe, lôn tanyong, bak mulod nyang le pahala ureueng inong peue ureueng agam? Dek, jaweueb. Bak mulod nyang le pahala ureueng inong peue ureueng agam? Jaweueb. Bak mulod nyang le pahala ureueng inong peue ureueng agam? Ya geuh. Ci hana bu teupeu buah ya geuh. Ban geupeugöt pengumuman di Teungku Imum lakèe meu'ah. Nyoe, hana soe pike siat. Nyoe meunoe teungku lakèe meu'ah, gadôh bahan gara-gara awaknyan. Bèk neupoh-poh, bèk neupoh-poh. Jak ju saya, Bang. Nyai klik akan gara-gara lôn. Nyoe bèk mèh-mèh keudroe. Nyoe, itanyoe meunyoe teungoh tapeugah haba, ureueng karu gadôh bahan. Beutôi bukan? Aneuk miet karu gadôh bahan. I rumoh teungku aneuk miet karu, ka hana bahan nyoe. Ban ka ié jih baru le bahan, kan? Ha, meunyoe hana deungoe-deungoe jih susah cit. Hai mak, geupeugah peumat di Teungku Imum. Neukalon soe le pahala ureueng agam ngon ureueng inong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kheun Teungku Imum. Itanyoe gampông, warga gampông Seuneubok Lhong, uroe Minggu nyoe tapeugöt mulod. Meukhanduri bacut-bacut sapo neumeulapor bak panitia. Geudeungoe lakoe pengumuman nyan geuwoe rumoh, geupeugah bak peurumoh geuh. Dek, mulod, mulod dah. Apa ka mulod, man? Lôn hana péng. Hana, hana, pike lôn kan, apa? Mai nyoe peurah taba, dalu. Bèk, hana peue. Taba belek meunan. Beuh. Oh, iya beuna khanduri. Nyoe urusan kah, hana pike lôn. Ureueng agam sabe-sabe hai pike. Ureueng inong seumiké, jak beulanja keudroe geuh teungku, geuteumupéh keudroe geuh, meubuet keudroe. Watèe habéh geupeubuet mandum, geuhôi lakoe bak keudè. Bang! Abang! Laén tanyoe siat. Geukheun bak lakoe geuh. Geukheun lom, "Ka intat boh ayong dah!" Nyan tingkat jak intat hana lé, neukalon. Mulod meunyoe hana ureueng inong, han sukses, lakèe meu'ah. Mulod meunyoe han geutem peubuet di ureueng inong. Ureueng agam pajan jak, jak bajeuh sagai. Watèe meunoe, na aneuk agam, na ureueng agam, hana, aneuk miet. Dek, nyang watèe mulod nyang meudike, awak rayeuk bawa ubeut. Awak ubeut peureté-peureté awak nyan, ha, bai duek. Nastaghfirullah ya Allah, Allahal azim. Meureuôh itu. Min kulli dzambin. Bebe raya begitu. Lagu kedua ini. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdullah, Muhammad. Nyang karab paroe su itu. Lagu keulhèe. Nabi neu eu. Nabi neu eu langèt. Lagu terakhir. Allah, Allahu li. Nyan watèe ka geudeungoe lagu Allahu li, ka geujak ureueng agam. Ya, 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 bak keudè, ya, ya. Nyoe ka Allahu li ka dah lheueh. Ya, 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 ya. Nyan nyang keunong bajèe kawö. Nyang lucu di ureueng agam lakèe meu'ah, ya. Jak bak mulod kupiah tan. Jak bak mulod keunong bajèe kawö. Watèe geutikui geucok makanan, deuh kolor, hing. Na nyang trok meunan jak bak mulod. Kon tajak bak mulod beugöt, beurapi tasôk, tasôk bajèe-bajèe beurapi, tasôk kupiah-kupiah beurapi, taduek bak mulod. Ikheun di awak meudike. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia Rasul Tuhan. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia roh janjongan. Beudôh dum. Amin, amina. Nyan mata bak bawah idéh. Amin, amina, na, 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 lamina. Ibadah lôn, watèe lewat di manok. Bai peuduek boh iték keu nyan. Amin, amina. Boh iték raya bacut tu. Bai teubiet si manok. Amin, amin. Raya lam tu. Mak, lakèe meu'ah, kadang-kadang tajak bak mulod, tapi tanyoe kadang-kadang hana hi umat Muhammad. Mak ngon ayah sekalian peumulia bak Allah, leubeh hék ureueng inong daripada ureueng agam watèe mulod pakon, maka ureueng inong beuna taboh yum lam gampông. Pak Geuchik, ureueng inong beuna yum lam gampông. Bèk peugah-peugah ureueng inong geuduek-duek mantong, kon. Sukses gampông teugantung ureueng inong. Nabi ka lheueh geupeugah, sukses saboh-saboh bansa teugantung bak ureueng inong. Meunyoe hana gèt ureueng inong, teutap hana gèt bansa, hana gèt gampông. Meunyoe gèt ureueng inong, teutap gèt gampông. Maka ureueng inong tapeumuli. Na hék neuh, Mak? Mak, na hék neuh? Hék neuh peugah bangai. Kon nak sayang ureueng agam keudroe neuh. Mak, neukalon ureueng inong lakèe meu'ah. Nyang kandong aneuk miet ureueng agam peue ureueng inong? Nyang magun ureueng agam peue ureueng inong? Nyang geumeusok ureueng agam peue ureueng inong? Nyang peubereh-bereh rumoh ureueng agam peue ureueng inong? Nyang gadôh pajoh ureueng agam peue ureueng inong? Lakèe meu'ah. Hék jeuet keu ureueng inong, maka saling, mak, menghargai ureueng inong ureueng agam. Mak, ka habéh tapeugèt mulod, mak, mandum ka sampai tapeugèt dakwah, nyoe jeuet keu seudeukah tanyoe di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mak, cara cinta keu Nabi na dua boh. Nyang peurtama, itanyoe beuleu-leu tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Bunoe mungken ka lheueh tameudike deungon ucapan, "Ya Nabi, salam." Ureueng inong, "Ya Nabi, salam. Ya Nabi, salam." Ureueng agam di luwa, "Ya Nabi, salam." Aneuk miet, "Ya Nabi, salam." Nyang seumangat tok awak nyan lagèe nyan. Hai, mak, itanyoe meunyoe peureulèe toe ngon Nabi, meunyoe peureulèe singoh geuhôi di Nabi, beuleu-leu tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Peue treuk fadilah meuseulaweuet, Teungku? Salah saboh fadilah meuseulaweuet adalah perintah daripada Allah. Meunyoe tatem peubuet perintah Allah, peue mantong ka meucéh seulaweuet. Meunyoe seulaweuet ka jeulaih, Teungku. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Peue mantong perintah Allah meunyoe tatem peubuet, insya Allah geubri keubahgiaan di Allah, teumasok seumbah, teumasok pua, teumasok ék ha, teumasok meuza, insya Allah neubi perintah di Allah, maka perintah nyan mendatangkan kebahagiaan. Meunyoe tapeujiôh daripada larangan Allah, insya Allah tanyoe akan bahagia. Contoh, bèk han geubi meujudi, bèk tameujudi. Han geubi mabök, bèk tamabök. Han geubi kheun keu gob, bèk takheun keu gob. Maka meunyoe nyan ék tapeubuet, maka tanyoe akan jeuet keu manusia nyang bahagia di dunia, bahagia di akhé. Dek, ci jaweueb. Na kaseumayang? Na kaseumayang? Mak kah na kaseumayang? Ayah kah na kaseumayang? Lakée meu'ah Teungku, gampông hana akan gét hana tapeudong seumayang. Nyan peurintah Allah. Maka meunyoe seulaweuet peurintah Allah, seumayang peurintah Allah, empat meulasah ubé cantik. Peuudeb seumayang, lakée meu'ah. Teungku Imum sayang teuh, keuhai tanyoe sabe-sabe. Pat geusyik, peuudeb seumayang. Ladôm geusyik geujak seumayang, watée jeuet geusyik, watée hana jeuet geusyik lé hana geujak lé seumayang. Watée na geusyik jak seumayang, watée hana geusyik lé hana jak seumayang. Hai, solat. Bék sayang Teungku Imum, lakée meu'ah. Teungku Imum kadang-kadang geubang keudroe, kamat keudroe, geuseumayang keudroe. Di Teungku Imum agak-agak yo bacut ureuëng Teungku. Suboh ujeuen prek-prek Teungku. Gobnyan han geujak hana meu'oh, óh geujak hana meu'oh. Óh geujak Teungku yo bacut, plak geutamong u dalam Teungku. Poh 5 lewat 15 geubang teuh. Sira geubang, sira yo Teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geubang. Abéh geubang meusidroe hana trok ureuëng Teungku. Geumeuseulaweuet-seulaweuet Teungku. Shalli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi. Ujeuen ka agak brat bacut-bacut Teungku. Abéh geumeuseulaweuet, poh 6 kureueng 15, hana trok ureuëng meusidroe Teungku. Hai geupike meugeubang Teungku. Geukamat laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Abéh geukamat geudong keu imum. Watée geudong keu imum, meusidroe hana ureuëng Teungku. Ujeuen prek-prek Teungku. Keu imum yo bacut. Allahu Akbar. Ilikot nyan trok bang lah sidroe Teungku. I bang lah hana prok-prok bacut-bacut geujak. Teungku Imum di teungoh yo. Geudong paih likot Teungku Imum. Hana peugah-peugah Teungku Imum. Hai peugah-peugah teungoh seumayang Teungku Imum. Ini Teungku Imum geukheun waladdallin. Geucukéh bang lah, bang lah na geujak beuet Teungku. Nyoe ikot imum geucukéh bacut, peugah plak geucukéh. Ci neubayang teukeujot Teungku Imum. Igob waladdallin amin, Teungku Imum pap ma geupike soe likot Teungku lakée meu'ah. Uroe akhirat hana awak dalam ku, lakée meu'ah. Meunyoe peureulée singoh uroe akhirat beugét seumayang. Hana payah peugah-peugah preman ngon Allah keudeh. Mak, woe yue lakoe rumoh. Hei, singoh mugreb. Ci neutéh lagée lakoe. Abang, hawa lagée Teungku Beuklam peugah na. Putra hawa, kon hawa lagée Teungku Beuklam peugah na, dang keu imum tiga lah. Keu lakoe, meunoe mantong dik, kadang kah keu imum keu makmum dong. Hai kon meunan, droeneuh lah keu imum, droeneuh, droeneuh. Karena ka meudesak that droe agam, ka beureh, ka beureh, ka beureh. Adak ikei pijok lagée Teungku Beuklam nyan. Suap. Bagah, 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 aju. Inoe dah, aju. Likot lom. Terus. Pat teumé bak u, bang. Memang gobnyan beureh. Nyan bèk neucuba tagob. Oh, Naidin. Masya Allah. Ilôn kupikir hana bahasa Aceh bunoe. Hai kupikir awak Sri Lanka bunoe. Rak kurang peugah haba bahasa ni bunoe. Oke, maaf, bang. Nyang keu nyan model mak nyang tamong-tamong syurga. Nyang keu dakwah cukup brat galak. Beutôi, bang? Nyan tamong syurga nyan. Trok lam syurga jok boh u jak teubiet lom. Oke, maaf, gurèe. Ka bunoe ka gobnyan beureh lôn kalon. Jih that, seumangat lah. Nyoe aneuk-aneuk muda ladôm peugah-peugah dakwah seumayang maté ma hai tem na nyan. Nyang bak peugah panggong, bak peugah-peugah nyoe tibereh nyoe. Nyan insya Allah, bila na seumayang tamong syurga. Ka mak. Dik, di lom. Aneuk khém. Peugah goe itam khém ni. Kak jih nyang khém, lôn hana khém. Geukhém yo, nyang khém pulom. Ka. Jadi keunoe nah. Oh. Hai, ka, ka, ka. Dek. Dang aju. Dek, dek, dek. Ka eu ba? Kon Teungku Beuklam mantong jeuet. Kèe, kèe jeuet. Ba? Dang aju. Kèe, kèe, kèe ba? Na kèe kau kèe, kèe tu. Ureueng agam ikeue, nyala koron. Allahu Akbar. Ureueng inong likot, geu-eu ateueh lakoe, geupaléh lakoe kèe uroe nyoe lhèe peue na musibah. Lhèe peue meurampok dari jak u blang bunoe. Biasa jak hantom geutem lagèe nyoe. Peurumoh likot, Allah. Ureueng Aceh toh nyang jeuet keu Fatihah. Hai, adoe muda, ka deungoe keunoe. Awak Aceh jameun ngon awak Aceh inoe beda that. Meunyoe Aceh jameun Teungku, meunyoe èt Fatihah leupah. Awak Aceh jameun Teungku adak hana lampu lom, jak ngon tuloh, ék jak beuet, iteh jak beuet. Aneuk Aceh jameun. Muda-muda, aneuk SMP, SMA, mantong éh bak rumoh beuet. Lôn tanyong, beutôi meuhaba? Tanyoe mantong éh, na teuingat nyoe panyöt nyan jameun, panyöt seulungkeng nyan. Watèe mantong keuneuk teut geukosok nyan, na teuingat nyoe. Watèe maté poh 9. Ngon suloh aneuk muda jameun jak beuet. Nyan lampu hana Teungku. Saboh gampông meunyoe na saboh lampu, tapi aneuk muda seumangat jak beuet. Lakèe meu'ah. Jameun meunyoe tajak u Jawa, ulôn tuan trép di Jawa. Ulôn tuan peuet thôn Jawa. Di Palembang, Kalimantan, Bali, insya Allah. Nyang tapeugah droe, awak pané, awak Aceh, yue dang keu imum. Awak pané, awak Aceh, yue bang. Awak pané, awak Aceh, yue beuet. Awak pané, awak Aceh, yue baca doa. Pakon? Awak Aceh cukup terkenal dengan syariat Islam. Jinoe cit teh. Dari pané? Aceh. Aceh pat? Bireuen. Na kaba sabé? Sabé deh nanggu. Lakèe meu'ah. Na kaba ganja? Ilôn mak kayém lôn peugah-peugah. Mak, 2018, jak Kalimantan. Acara bola. Lôn sôk luli, ada nyang muda-muda. Sôk lé kau, acara bola. Rupa jih bak acara nyan hana soe baca doa. Ihôi tu, ada yang bisa baca doa? Oke, panitia, panitia, bahasa Indonesia peugah apa? Ada yang bisa baca doa? Lôn bri ku ié, mak. Ada je pedih roh kan? Malèe kan? Dua ihôi, orang Aceh ada? Watèe kheun awak Aceh. Saya, Pak. Aceh. Sini, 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 sini. Jak ju lôn. Ajudan menteri ihôi. Kenapa? Kamu orang Aceh kan? Iya. Bisa baca doa kan? Bisa. Kau Aceh syariat Islam? Iyalah. Awaknyan hana jiteupeue kèe teungku. Ikèe bèk hana kupeugah. Hai, nyoe meuda peugah keu sombong, bèk peugah-peugah, dak ié benda kan? Betul kan? Ah, bisa baca doa? Bisa, Pak. Habéh acara meuhôi tu, nyan watèe nyan ingat lôn, Menteri Imam Nahrawi, Menteri Pemuda Olahraga, gobnyan-gobnyan. Ihôi tu. Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Ya, amin ya gede. Awaknyan ada di Pulau Teungku. Pede that ujang. Hai ka biasa bak dakwah dia, pulang awak-awak Jawa yang meuyar dan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Amin. Wah, ku khusyuk ya, ku kerling. اللهم صل على محمد. Amin. Rak 15 minit doa lheueh seumayang pakat. Rui mata awaknyan. Keuneuk teh awaknyan, kubaca doa makan. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Amin. Doa makan kubaca amin ikheun. Dudoe kutôp ngon doa buka puasa. Nyan-nyan amin ikheun. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك آمنت. Na ya rui mata baca doa buka puasa nyan ban bangai. Ya, itanyoe Aceh ada. Aneuk Aceh jinoe ka keunong luet. Boh tuot lakèe meu'ah lagèe sunda u. Ka keunong luet, keunong bajèe kawöm, teuléh na bajèe kawöm lom inoe, gamba asèe pungo. Ka meugaya dak nyan. Ilikot meutuléh teungku, "Fuck you." Arti jih pap ma. Jak seumayang teuk, keunan jakrot jak seumayang. Di ureueng likot baca teuk, "Fuck you, fuck you, fuck you." Aku kadang fuck you, fuck you gob sagai ku. Aneuk agam Aceh jameun hebat-hebat. Jinoe hana lé, nyan jinoe, diôk teuplah punggong lakèe meu'ah. Di ureueng itam duek, badan pijuet meunoe dong lom. Awai boh keu ngaki. Badan pijuet rukok nyang narék rukok. Aneuk muda-muda jinoe lakèe meu'ah aneuk muda. Keu kah siat. Rukok. Raya, raya rukok ngon jih. Umu 16, hi 60. Lakèe meu'ah. Ôk kuneng ureueng itam, jinoe kalon lagèe awak Rohingya buet inu. Nyang meunoe idong. Meunyoe ijak peukam main bola bu awak gampông, gohlom teuma lapangan keunong kartu kuneng, lakèe meu'ah. Watèe peulop, peulop lam gondroe, keu lam gondroe peulop lom. Pap ma keu gede. Aneuk muda beugagah-gagah bacut, hai. Cara jak aneuk muda. Nyoe kan pateuk-pateuk, pateuk-pateuk gadoh ngon HP pungo nyang na, na, Dek. Iya. Ada. Sini aja, Abang. Adoh, meusiseue bak jalan goe. Leumo meurampot ku. Beuet tan, ikula tan, sapu tan, nak Honda. Nyan nak Honda ayah keublom, nyan hana ayah keublom, sapu tan kayèe ikah pi. Jaga, ya, inong parah lom. HP saboh. Muka putéh takue itam. Lakée meu'ah. Nyan bak peugah haba, hana kutu'oh sangét lah. Hana kutu'oh, teusipak bak punggong luwa keudeh. Nyan keuh nyang inong-inong jinoe, gatai jih ngon ulat cap. Nyan bak duek meunoe lom. Ibi reuen, ibi reuen, tingkat ibi reuen peugah haba tu, ibi reuen. Ih, cak mana ya kita nggak tahu. Ya, lé ma aku, Dek. Basa Aceh meuhana paih jak peugah basa Indonesia. Tanyoe meunoe kulakée meu'ah. Hai. Meunyoe taduek i Aceh basa Aceh tapeugah haba. Adak ngon basa Aceh kiban kah? Ya, ya, oke, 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 oke. Basa Aceh. Meunyoe tajak i tingkat Medan peugah haba basa Indonesia. Meunyoe tingkat tajak u Arab peugah haba basa Arab. Meunyoe tajak u Inggris peugah haba basa Inggris. Meunan meunan udeb teuh. Nyan bèk trok Bireuen tinggai. Itanyong deungon, tinggal di mana? Seuneubok Lhong. Oh iya, Seuneubok Lhong. Na bui deh na. Ajak keudeh nyak. Oh, nyang inong-inong nyang dara-dara deungoe keunoe ka siat. Hai. Nyang inong-inong nyang dara-dara kah lagée mon, peugöt droe lagée mon. Nyang agam-agam tima. Bah ijak tima meunan bak mon. Nyoe uroe nyoe mon, wék-wék, wék-wék mon hana muphom urusan. Ulôn tuan mak, malam poh 2, poh 3 woe rumoh, lam moto sabe-sabe. Nyoe malam nyoe toe bacut mak, i Bireuen, malam singoh u Tanse, malam singoh Pidie Jaya, apui kheun, Padang Tiji, lakée meu'ah mak. Malam lusa Banda Aceh, lusa raya keudeh Aceh Selatan. Tiep malam bak jalan, tiep malam takalon peungateun-peungateun hana jeulaih. Awak Aceh, lakée meu'ah. Aneuk Aceh jinoe asai ka udeb musik beok ka. Nyoe meunyoe teumpat patah baru geureuek kée kurang meuh ureueng khém. Di aneuk inong cit kheun, kheun lom keu gob, kheun lom keu gob. Nyoe panitia hana jeulaih sagai nyoe. Nyoe mak, bak ilôn na pernah sigoe, rhot icong panggong, nyoe lakée meu'ah kupeugah, malée ku. Nyoe panggong binoe peugöt, ikat ngon ija, kupike ilôn trok-trok likot na panggong. Ilôn kupeugah haba kon kujak-jak, bah kujak u likot, pok rhot. Ureueng geukhém, kée ram ninggai ku. Nyan ku. Bèk dipike jak bak dakwah mangat that mak. Ilôn rhot icong panggong ka lheueh. Ilakée timbak i teuntra pih ka lheueh. Kée mah. Watée jameun konflik, lôn ka tuha. Ilôn umu 44 thon. Kujak dakwah phon umu 22 thon. Gohlom kumeukawen nyan. Kumeukawen umu 24. Watée nyan dakwah wilayah timu, lakée mah. Dakwah watée masa karu-karu nyoe. Dakwah kée. Maka ilôn nyoe keu geusyik kudeh sah-sah ulôn patéh kée. Nyang teungoh duek bak jebu, jak geusyik peugah, "Teungku, neupeugah masalah mé batée bacut." Hana geupeugah mé batée teuntra. Neupeugah masalah mé batée bacut, meudeh ka geusambong nyang mé batée teuntra. Meulasah sampéng pos. Ikée mantong umu 23 thon. Watée kupeugah haba, apui teubiet. Nyan ban seumangat ku lakée meu'ah. Peugah mé batée, kurang aja lagée bu. Teuntra sampéng, "Mak, nyoe kon bohong, Mak, ha? Ateueh panggong ijak." Awak Sigli jak peugah, "Teungku, neupiôh lé Teungku. Ah, bos lôn ka beungéh." "Pakon beungéh?" Na peugah masalah-masalah mé batée. Ikée langsong mata teugeusyiek. Ho geusyik. Ku geusyik ka gadôh pap mai keudeh. Nyang sah bunoe geusyik, ku geusyik phon gadôh tu. Ilôn hana yo, ku aneuk meuruwa lam pruet ka gadôh, ku lakée meu'ah. Payah treun sampai ikheun bak pos, lôn kudeungoe, "Tembak dia, tembak dia, tembak dia, tembak dia." Bah lakée timbak kée. I teungoh jeuem peugah haba meucruh-cruh kuwoe lewat pantai ju trok keunoe gampông. Watée tamong bak dayah ilée asèe pungo lom dua pu keujadian nyan. Lheueh meurumpok ngon asèe pungo bak teuntra nyan, meurumpok asèe pungo beutôi lom. Sama-sama asèe pungo dua. Na pernah, na nyang pernah lom nyoe lakée meu'ah. Nyoe tapi nyoe keu cerita mantong, tapi beutôi nyoe. Na nyang pernah tuha geujok amplop. Nyoe ku, bèk pike mangat that. Nyoe geusyik peuleuheun nyoe. Kan jaga beugöt, jaga beugöt. Bèk sampai keujadian tu peugah bak gob malèe nyoe. Tuwoe jok amplop ku. Maka ureueng nyang mat amplop teungku nyan beusiap-siap laju. Watèe teungku keuneuk ék moto, sab langsong laju. Ha, bèk na amplop-amplop laén, meuseu kan meunoe-meunoe. Na amplop keu peudamping, na amplop keu supir, nyan pisah, bèk sapat peuduek. Enteuk salah laju. Nyoe na keujadian, nyoe keu mayang-mayang ku. Salah laju tu. Jadi, watèe nyan lôn mantong kujak-jak dakwah ngon moto sewa, moto LR tu, preh keu moto ku. Ureueng nyan geudong sampéng lôn, hana geujok-jok amplop, ilôn pikeran ku, kok hana geujok-jok. Hai tatanyong, ha mungkin, tajagalah harga diri kan. Kok hana geujok-jok. Watèe ka deuh moto 300 baru kheun, "Teungku, lakèe meu'ah nyoe ala kadar beuh, ala kadar plam." Watèe tamat kan meuri tu, lam até kèe kok lipéh dah nyoe. Hai lam até dah, dah peugah-peugah. Kok lipéh dah nyoe. Ék lam moto mak. 100 meter jak moto meukubuka. Rupa jih kon amplop nyoe. Keureutah jiôn meutuléh nan laporan pertanggungjawaban panitia. Meutuléh teungku dakwah 3 juta, péng tan. Aku woe mak, naik jak moto 2 kilo geutelepon keu nyan. HP nyoe tanya. "Teungku, sang kamoe salah jok amplop, Teungku." Baru geupeugah, peugah ilôn. Hong kalau kalon. Padahai kamoe nyoe geupeuleueh. Ka maté ke. Salah jok amplop ku. Ya, ku nyang peuleueh panitia, bagi sik bah, peuleueh. Hai nyoe, tapi lôn meunyoe bak dakwah hana lakèe-lakèe amplop, hana lakèe-lakèe péng, meunyoe geujok kucok. Nyan. Hai, hanjeuet cit deh, Teungku Imum, tatulak seudeukah huköm jih makruh, lheueh ka tatulak hareuem. Mam nyan hana geujok ku. Tak meusyang abah ni. Hai jok lakèe, lakèe. Lôn hana kulakèe, kupreh sagai. Ka masak si kaméng? Ka meunyoe masak, kupiôh ju ho. Hah? Teungoh jeuem teuk. Cit sengaja ibu masak poh 12. Hai keumiri ka bagah masak. Ka mak, lakoe bunoe mak. Suap geudang keumu. Aneuk inong Aceh na keudeungoe? Hai, aneuk inong na keudeungoe? Nyang kalon-kalon kawén, ciem siat. Nyang kalon-kalon kawén, Atrok ubit reuhan oh peugah piléh, takalon muka cukup putéh, takalon gaki ka meukeuratan nika. Nyoe malèe teuma, ilôn kan watèe kueu aneuk-aneuk inong malèe keudroe teuh dikeunong luweue, luweue keutat di boh punggong ka meunoe idong. Malèe takalon. Ai, itanyoe dari biek teukon jameun, Laksamana Malahayati, Cut Nyak Dien, Cut Mutia, ureueng-ureueng peutimang agama. Aneuk agam, Teungku Chik di Tiro, masya Allah, Teungku Umar, Malikus Saleh. Ureueng-ureueng peutimang agama, pakon trok bak ayat jinoe, kalon bak PKA baroesa kalon. Ikei habéh sakét até. Lakèe meuhat oh peugah di pemerintah pih habéh péng 22 miliar keu PKA paléh nyan. Nyan teuk koh yo, yo tu. Nyo mak, pikée na yo tu. Tinggai ka yo bak Polres. Di mana bicara? Di Seuneubok Lhong. Geuchik, geuchik na beureubu nyang peugah bak droe. Ha, geuchik-geuchik tatimbak ulèe. Lakèe meu'ah. Ha, bak PKA mak ipeudek musik. Di aneuk muda jinoe hana mampu ngon musik tu. Handset saboh bak geulinyueng tu, sa peuduek handset tu. Di lagu tu, macam-macam lagu aneuk jinoe tu. Na nyang lagu mantong, na musik mantong hana lagu tu. Bak-bak pesta nyan peudeh. Teungku Imum inoe duek, geuchik inoe duek, tuha peuet inoe duek. Dikeue Teungku Imum, musik. Teungku Imum meunoe-meunoe aki. Payah ikot Teungku, sabab musik ikot Teungku. Peudeh lagu di aneuk muda bak-bak ureueng kawén lakèe meu'ah. Kheun, hai, bak lagu nyan peudeh, lagu laén peudeh. Istilah lagu laén. Tiara menggamit kenangan zaman persekolahan. Alah, ka lagu cinta, lagu cinta. Kepada laén lagu daju. Lagu hana mampu. Bak gam kawén, sibuk jih ngon musik, mak. Peudeh lagu laén, mak. Malu, aku malu pada sidom apui. Ka dawa lom, pun sidom-sidom apui. Ka peudeh laén lagu. Ka peudeh lagu. Ka lagu-lagu laén. Kau adalah cintaku, kau adalah sayangku, kau adalah. Aduh. Aneuk-aneuk agam nyoe lakèe meu'ah, ku nyang muda. Em kawén peurumoh beutari, meu'en-meu'en cit. Peurumoh beutari. Gadoh tawiweng nyang, nyang meunyoe keu agam lam pucôk trieng nyoe tipak saboh-saboh meunyoe nyan agam. Lam peureulèe beutari peurumoh. Tari peurumoh nyambut. Aneuk agam yak beuet. Aneuk agam beuna seumayang, aneuk agam beuna puasa, muka beugleh, aneuk inong pih meunan. Insya Allah akan berjumpa jodohmu yang baik kalau engkau baik. Tam lakèe bak Allah beumeunan, mak. Mak, ya. Meunoe kalau habéh dai mu. Boleh lom kah? Hana boh dah peugah kah? Boleh, boleh, boleh. Baik, keng, keng, bang. Allahu Akbar. Lakoe, mak. Peurumoh likot. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah leupah lah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai habéh keu Fatihah lakoe. Nyan. Waladdallin. Peurumoh likot. Amin. Di lakoe keuneuk peudeuh bak peurumoh. Ka pike kèe hanjeuet lagèe teungku klam ka geuba. Lam até peurumoh, "Wa jak kheun, wa jak kheun." Ék jeuet keuh? Ék balek-balek. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Ka hana pat treun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Ka balek-balek. Ka meuruoh lakoe Teungku. Di peurumoh agak na yak-yak beuet bacut Teungku. Geukheun di peurumoh, "Lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Lakum, lakum." I lakoe bangai nyan pih hana muphom Teungku. Geukheun lakoe lôn, hai geupike lé, "Waladdallin." Ka iteumé dong Fatihah sigoe teuk Teungku. I peurumoh pih bangai, "Amin." Ka amin sigoe teuk Teungku. Ma meunyoe nyan-nyan lakoe teuh, peue ho teuh leubeh. Na keuh ureueng agam, "Teungku, ilôn Teungku meunyoe ék dai imum leupah Teungku, kana rakaat phôn kukheun kulhu, rakaat keudua kukheun kulhu lom Teungku. Nyan ilôn leupah Teungku. Tapi ilôn Teungku kan, nyang han leupah Teungku kan, watèe kubaca doa, nyan hai kupike Teungku, watèe kubaca doa han jeuet kubasa Arab." Hana payah bahasa Arab, baca doa bahasa Indonesia mantong ngieng keunoe. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Baca doa. Bahasa Arab peuet krek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Apa dah? Nan tagai. Nyan bahasa Indonesia aju. Ya Allah, neupeujeuet keuluwarga kamoe keuluwarga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Bri nyang likot, amin. Ya Allah, neupeujeuet aneuk-aneuk kamoe aneuk nyang saleh, salehah. Amin. Ya Allah, neukalon peurumoh lôn ancu. Amin. Peurumoh lôn, ya Allah, jinoe kahi nini pelet. Amin. Nyan peuleueh cit dari inoe. Ya, Mak. Ilôn kan, kai kupeugah-peugah. Ilôn ka lheueh pernah kupeulaku sigoe ureueng inong. Thôn 2020, watèe masa-masa corona, jak umrah. Ikheun di peurumoh lôn, "Abang, tajak umrah, ya, tajak umrah, ya." Oke, jak beurangkatlah umrah, Mak. Trok keudeh di Meukah keunan Jabal Rahmah. Jabal Rahmah teumpat geumeudoa Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watèe lam moto, ikheun peurumoh lôn, "Ayah." Hék tapeugah haba meunyai nyoe. "Ayah, taék bak bukét nyan, ya." Lôn tanyong, "Peue bukét?" "Nyan Bukét Jabal Rahmah." "Pakon taék keunan?" "Nyan keuh nyan bukét teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa." "Kah peubuet keuh?" "Lôn keuneuk meudoa inan." "Peue teuma keuneuk meudoa?" "Lôn meudoa droen bèk icok i gob." Nyan nyang meudoa jih. Nyang meudoa lôn bèk icok i gob. Dia tameudoa bèk icok i gob. Kon ka balek-balek doa Teungku. Tapi ureueng inong bangai Teungku, jadi ék teuh ateueh reunyeun Teungku, teungoh ék ateueh reunyeun kubayang, nyoe kiban kupeungeut jih. Reunyeun na sekitar 70, 80 reunyeun. Watèe trok ateueh Teungku, lôn kheun bak jih, nyang keu jih bangai. "Bunda, Nabi Adam ngon Siti Hawa watèe meudoa hana sapat geuduek." Nabi Adam ideh geuduek, Siti Hawa ideh geuduek. Nyang deuh bangai ureueng inong. Geupatéh pih gobnyan. Latih keu kapan ni? Latih ureueng peugah-peugah bak jih. Oh, ka jeuet meunan. Ijak ju keudeh jak meudoa. Iduek ju deh. Ilôn ideh kalon. Ilôn hana meudoa kalon jih teuka. Meunoe mungken doa jih. Ya Allah, neujaga lakoe lôn. Bèk sampai lakoe lôn icok i gob. Geujak bak dakwah tiep malam, bèk sampai dicok di janda. Pulom janda bolong. Mungken meunan, mungken, ya, hau. Ilôn ku bak abah sagai, mungken meunan doa. Bèk cok janda bolong. Abéh kheun amin jih, kheun meudoa ilôn. Ilôn hana lé doa, sipu sagai. Ya Allah, kulakèe bak Droeneuh sipu mantong, ya Allah, bèk sampai neuteurimong doa peurumoh lôn. Bangai ureueng inong. Hai nyoe, di ureueng inong asai geutanyoe dan meukawen dua, Teungku cit ka beungèh. Nyoe keuh. Hai tanyoe lagèe lôn kujak dakwah tiep malam, UPD, yo Banda Aceh. Rumoh saboh ka cukup lucu Teungku. Ka beungèh, ka beungèh, hana mampu pih. Na pernah kuwoe poh 3 Teungku, hai bak duek-duek peugah-peugah haba, bercanda-bercanda, kulakèe meukawen saboh teuk, neuoh jaroe, rancu kèng. Padahai duek-duek, hai, ka, ha, mungken teungeut laju tawoe rumoh, ukheun bak jih. "Dek, nyoe bercanda, Dek. Nyoe pura-pura, Dek. Nyoe meukawen saboh teuk kiban." Lam teungeut jagai, plak iduek. Aci, aci. Aci meukawen. Meunyoe dijeuet meukawen, koh boh. Ancaman cukup ngeri tu. Ma meunyo sempat ikoh bos, ka meuninggai tu. Maka ilôn lheueh nyan langsung pakai kolor busong, hana lé. Bèk sampai udah teubeudôh tu kapap ma ka hana lé ke. Itu mé gadoh boh tu lakèe ma. Ureueng inong ka icah aju meunyo masalah nyan. Sabab ureueng inong jinoe meunoe, nyoe lakèe ma. Mak, na teuingat di jameun Ariel Peter Pan imeuzina, iteubiet lam peunjara jak sambot di peunggemar Ariel. Ariel Peter Pan imeuzina ngon aneuk inong, dum imeuzina, jameun na teuingat. Imeukawen, imeuzina, tapi ureueng beungèh, galak ureueng meuzina. Aa Gim, lakèe meu'ah, teungoh ék-ék ôn Aa Gim jameun Teungku geumeukawen dua. Beungèh ureueng inong han geutem deungoe lé ceuramah Aa Gim. Nyang meukawen han jeuet, tapi nyang meuzina jeuet. Nyan keuh nyan ulèe droen ka rusak droeneuh. Woe jinoe rumoh peugah bak lakoe, "Abang." Ilôn ka teubuka até lôn lagèe geupeugah Teungku bunoe. "Bang, lôn ka siap dimadu, Bang. Tapi droen beusiap diracun, Bang." Neukheun sikrek. Nyan na lé ureueng agam. Ureueng agam kan nyoe meunyo duek bak keudè kupi bak peugah haba keu raya, meunyo duek ibireuen ikèk, "Meuiya kutai," meunyo mungken na bateuk, "Meuiya kutai." Nyan meunyo duek bak keudè kupi, ya, trok rumoh lagèe lintah keunong bakong meunundum. Keu inong ya, cok bobot tiak gasée keudeh. Seumbahyang geuyue di Allah, meunyoe tatem seumbahyang, insya Allah Teungku bahagia. Maka lam gampông hana geubuka barakat dari langèt, hana geupeujok sapeue keu tanyoe Teungku. Tajak u blang, u blang hana hasé, tajak u keubon, keubon hana hasé, tajak u laôt, u laôt hana hasé, tapeubuet-buet sapeue Teungku, hana beureukat bak Allah pakon meunyoe hana seumbahyang. Maka malam nyoe lôn tuan peugah bak droen Teungku, meunyoe neupatéh lôn Teungku, dubnoe cinta keu Nabi, dubnoe neupeugét acara mulod, dubnoe neumeuseulaweuet keu Nabi, tinggai beuneutem seumbahyang mantong. Ureueng tem seumbahyang, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, "Teungku, ngon peue tabuka pintoe syeuruga, Teungku?" Tabuka pintoe syeuruga ngon seumbahyang. Mak, na seumbahyang? Alhamdulillah. Nyan inong yakin keudeh. Lagi bang, na seumbahyang? Nyoe nyang hana yakin keudeh. Nyoe wajah mantong kok ngeri-ngeri. Mak ngon ayah sekalian, seumbahyang geuyue di Allah. Peue lom geuyue di Allah, Teungku? Geuyue di Allah puasa lakèe mak. Mak, meunyoe peureulèe beupeujeuet beuseuhat, puasa. Meunyoe peureulèe droen beupeujeuet beuseuhat, beuseuhat badan, beurampéng badan, puasa. Terutama selain puasa Ramadan, puasa Senin Kamis. Tapi bèk lagèe puasa tanyoe lawét nyoe. Na ureueng tanyong bak lôn, "Teungku, Teungku, pakon nyoe tapuasa sibuleuen peunoh, Teungku, tapi hana peujeuet-peujeuet? Pakon, Teungku?" Karena puasa nyoe gawat, Teungku. Poh 4 ka tahé lakoe teuh. "Abang, tajak u Bireuen nyak." "Eh, kumagun na." Beuh, tajak bloe bakwan beuh. Ajak ngon lakoe Teungku Bireuen. Beurangkat di nyoe. Trok gampông keudeh, lé peue gampông nyang polisi tidur raya nyan, Teungku, meutintom. Meutintom bak polisi tidur nyan, Teungku. Di peurumoh kapak mak rada ke, Bang. Na sah seumayang lé, oh, puasa. Pane sah puasa, polisi tidur ubé-bé ngon, gurdum nyungkai na. Nandum pancot, bum. Toh hana rhot boh giri, bum. Dua gom pancot, gula kemah. Meulanya that, beurangkat Teungku. Trok Bireuen Teungku ka mita kueh. Neubayang Teungku poh 4. Uroe jukôt tarek, keuneumpu hawa teuh. Nyang puasa tanyoe. "Abang, bakwan, bakwan." Pulang takalon bakwan, teuh awan. Na udeueng ka idong, na udeueng. Udeueng ka cikok sampéng nyan. Di udeueng nyan lhèe uroe ka nan. Ikheun bak ngon udeueng sampéng, ikheun, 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 ikheun. Ikheun ngon kaboh balsem, pane na. Hai pane na ka cikok lhèe uroe keu ieng sakét Teungku. Ah, bakwan 10 ribèe Teungku. Na bakwan, ha, mungkin hana risol Teungku. Di risol pih Teungku meuceundot capli nyan Teungku. Ya, ada eu capli nyan. Nyan tabayang jun tu. Saboh. Abang, risol, risol, risol. Ka risol lah. Ilakoe ya kinang belom nandum. Abang, cindoi, cindoi. Ka cindoi lah. Poh 4 Teungku bèk ilèe cindoi geureubak hawa tu. I geureubak cindoi warna-warni tu keupak ma geude. Bèk ilèe geureubak cindoi Teungku, abang meukat cindoi nyan, nyan hawa tu. Di abang meukat cindoi bak geupakè bajèe warna-warni ka gantung ikeue, ikeue. Risol, bakwan, bororo, dugok. Trok dugok-dugok lom. Bak polisi tidur nyan gurudum geuteuk. Rhot lhèe krèk bakwan tu. Bakwan, bakwan gob rhot gara-gara polisi tidur. Rhot bakwan tu. Lakèe ma, ban trok rumoh, "Ya Allah, ka gadôh lhèe krèk bakwan lôn." Ka duek lakoe pih ka duek nan. Nyan puasa tanyoe, pih jeuet tu. Poh 6 pada duek. Nyan nyang ka lheueh bloe bunoe mandum ikeue. Boh roro agak jiôh. Bèk jôh-jôh that kadu. Na peugah haba ngon boh roro lôn ulèe kemah. Nyan mata bak jeuem. Hana jak-jak diem dek. Ikheun di aneuk, lhèe goe goe batri ayah. Nyang kon jeuem hana jak, ulèe ron hana jak lé ayah. Mata tanyoe hana jak lé ayah. Kon jeuem. Deungon lé-lé nyan bajèe hana tu, meuteumé su'um, kipah ngèe likot. Bulèe geutiek na panyang. Kai puk bulèe geutiek. Bulèe geutiek panyang ada jih ka pageue. Teungoh lalo-lalo deungoe. Boh rurum, bakwan, cindoi, doa buka puasa sigoe tamong. Sigoe takan. Hana saboh-saboh sigoe. Lakèe meu'ah. Geuboh peurumoh, "Abang, abang kok buka puasa?" "Eh, kai musoh." Moto ambulan, bang, hai Kak Ani sakét sampai rumoh. Gara-gara Kak Ani sakét dah buka puasa, lakèe meu'ah. Man pajan pijuet tu. Nyan meunyoe nyan model buka puasa, dah teubeudôh dan seumayang maghrib, meunoe payah tajak. Meucupèh, pop, pop, bidu-bidu. Hai, puasa geuyue, maka puasa meunyoe peureulèe bahagia. Zakeuet geuyue. Hai, haji geuyue, umrah geuyue. Apa-apa lôn nyang na tanoh 4 krek, 10 krek, jak haji keudéh. Jak umrah keudéh. Mak, nyang na tanoh 5 krek, 10 krek. Ureueng agam nyang na peurumoh dua boh, 10 saboh. Jak haji keudéh, nyan ku. Peureulèe le that ureueng inong. Di ureueng agam, di ureueng inong pih meunan. Meunyoe na hareuta, "Teungku, nyoe meunyoe kupeubloe meunandum, aneuk lôn peue pajoh." Hai, aneuk mita keudroe lagèe droe mita. Nyang peunteng droeneuh niat ibadah kepada Allah. Teumpat meurumpok ngon Nabi Muhammad di Madinah Al-Munawwarah, lakèe meu'ah. Watèe tatamong bak Raudhah, lagèe meurumpok ngon Nabi Muhammad lam teumpat nyan. Maka jak haji, jak umrah keudéh. Hana peue jak keubah le-le that pèng. Karu mantong pèng gara-gara le nyan. Na tapeutinggai tanoh 4 krek, tapeutinggai pèng meu-100 juta. Karu aneuk tanyoe gara-gara pèng nyan. Leubeh gèt neujak tanoh suci, na ibadah kepada Allah. Ingat, nyang lôn tuan peugah bunoe, seulaweuet geuyue di Allah. Maka ureueng tem meuseulaweuet, geubi manfaat di Allah. Meunan cit ngon ibadah-ibadah laén. Meunan cit ngon peue laén. Oh, aneuk-aneuk muda lôn, deungö keunoe. Meunyoe ka patéh lôn aneuk muda lôn. Nyang teungoh ka piep-piep sabé, piôh keudéh. Nyang teungoh ka meuganja-ganja, piôh keudéh. Nyang ka meujudi-judi bak HP nyan, tapiôh keudéh. Pakon? Nyan buet geularang di Allah. Meunyoe ka geularang buet nyan di Allah, teutap teungku, mudarat lebih besar daripada manfaat. Contoh, lakèe meu'ah, lôn bi saboh contoh. 5 minit tu. Adik, siap-siap bagi hadiah. Duek beugöt. Ka lôn kupantau ka bunoe ka. Mak, uroe nyoe teungku, di Eropa teungku, kekurangan identiti Eropa. Eropa uroe nyoe teungku, kekurangan identitas. Aneuk lahé hana ayah. Itanyoe jeulaih, Junaidi bin Ilyas. Ilyas bin Abdullah. Ayah lôn, na kèk Abdullah. Kèk lôn, na kèk geuh lom, Fakir Syam. Ingat, pakon? Jeulaih geutanyoe urutan-urutan nasab geutanyoe pakon? Geumeunikah mak geutanyoe ngon ayah geutanyoe. Di Eropa hana. Ci tanyong bak aneuk-aneuk Eropa, "Where your father?" Mana ayah kah? Toh ayah kah? Ijaweueb nyan, "Home." Ramé-ramé. Nyan ayah lôn jih. Nyan ayah lôn jih. Maka mak geuyue meunikah di Allah nak terselamatkan generasi. Nyang geuyue di Allah na manfaat, nyang geularang di Allah teutap na mudarat. Lakèe meu'ah. Ikah nyang ka mabök lawét nyoe. Lôn hana yo keunoe. Panitia, intat lôn dulu. Gurèe bunoe ho. Gurèe nyang tueng lôn bunoe. Pai. Nyang peugah pengumuman bunoe ho. Intat tan tu. Mikir mangat that masalah nyoe. Nyoe Pulau Bireuen, ko ya tu, Pulau Raya Bireuen. Ilôn keudupu dan baca-baca Quran. 200 kilo Bireuen. Cit ka peugah siap balong putra manfaat. Ya kan? Piep nyan. Tan kehebatan. Adik inong ka jaga. Meunyoe ka teupeue piep nyan, kakoh bèk katém kawén laju. Nyang ikhém akai. Ikah kahèk buka-buka bajèe. Maté khém-khém kah teukai. Nyoe kemah. Peujiôh nyang geularang di Allah hadé. Main judi peujiôh, meuzina peujiôh. Meunyoe tatém peujiôh atra nyan, insya Allah beureukat bak Allah. Mak, tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad, geuyue di Allah. Nyang keudua terakhir nak peugah, mak. Ureueng nyang tem meuseulaweuet sayang keu Nabi, singoh akan meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Lakèe meu'ah. Nyan geuhôi sidroe-droe singoh nyoe. Junaidi. Lôn. Geuhôi sidroe-droe singoh gurèe lakèe meu'ah. Hai, tapeutanggongjaweubkan. Itanyoe le buet salah, le buet gèt. Na buet gèt, na buet salah. Na taseumayang, na lah ceumeucue-ceumeucue beu. Na ceumeucue le that boh lima gob na pernah gadôh. Tubèe gob na pernah gadôh, lakèe meu'ah. Na buet-buet salah, ha mungken hana buet salah. Tapi singoh nyang tulông tanyoe teungku, syafaat Nabi Muhammad. Maka para nabi teungku lakèe meu'ah, ureueng nyan seumayang tahajud jeuet keu wajéb teungku. Seumayang tahajud bak ureueng nyan wajéb. Pakon kon sunat teungku? Karena ngon tahajud nyan singoh meurumpok syafaat tanyoe teungku. Geubi syafaat tanyoe di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakèe meu'ah. Meunyoe tatem meuseulaweuet keu Nabi, insya Allah teungku, syafaat akan geubeureukat di Allah Subhanahu wa Taala. Adak na buet salah, geupeuamphon di salah. Pakon? Karena pernah tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aneuk-aneuk muda, nyoe nyang ka peugöt panggong nyoe, ka peugöt leumbah nyoe, ka peugöt mulod, ka peugöt nyoe, ka peugöt jih, insya Allah tidak akan pernah sia-sia di hadapan Allah. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Meunandum singoh akan geubalah di Allah Subhanahu wa Taala. Bèk yon, meunandum tanyoe, nyang penting na pernah takheun kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, insya Allah akan geubalah syurga di Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Mak, meuseulaweuet beuleu-leu keu Nabi Muhammad, buet beugöt-göt, insya Allah tamong syuru. Memang tanyoe hana sempurna, memang tanyoe kon ulama, memang tanyoe kon nabi, memang tanyoe kon aulia, memang tanyoe kon ureueng malém. Tapi paleng kurang, geutanyoe mendapatkan rahmat daripada Allah. Karena tamong syurga kon ngon seumayang, tamong syurga kon ngon puasa, tamong syurga kon ngon zakeuet, tapi tamong syurga ngon rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Lakèe meu'ah. Na sidroe ureueng tuha, mak, geuibadah 600 thon, mak. Watèe geuneuk tamong syurga geutanyong di Allah, "Pakon kah tamong syurga, hai ureueng tuha?" Geujaweueb, "Lôn kutamong syurga karena kuibadah keu Allah 600 thon." Beungèh Allah, mak. Meunyoe memang 600 thon ka tamong syurga kah, ngon syurga 600 thon ka ibadah ka tamong syurga, ci cok nikmat lôn nyang kubi keu kah 600 thon. Maka kah tamong syurga lom 600 thon nyan teubiet kah. Kah tamong syurga kon ngon ibadah kah, hai ureueng tuha. Kah tamong syurga ngon rahmat nyang lôn bi. Meunyoe pancuri, meunyoe keuneuk bi rahmat, teutap kubi rahmat ilôn, karena lôn maha penyayang, maha pengasih. Ngon rahmat Allah. Maka mak ngon ayah sekalian, tapeubuet buet nyang mendatangkan rahmat Allah. Bèk tapeubuet buet nyang mendatangkan murka daripada Allah. Toh nyang paleng sayang Allah kepada manusia? Khairun nasi anfa'uhum linnas. Manusia nyang paleng sayang di Allah, manusia nyang bermanfaat kepada manusia nyang laén. Watèe tapeubuet buet, beumanfaat keu gob. Watèe tapeubuet buet, bèk sampai meugidong aki gob. Meunyoe nyan tapeubuet, insya Allah tamong syurga Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyang ubeut nyang sôk bèt nyoe. Ék na, peugah aju. Ha, jih nyang bunoe hana peugah-peugah haba. Peugah bacut. Ha, na lé tewas. Rot tagak. Rot deh mantong. Cik Teungku dak? Aneuk droeneuh kon? Ya ubeut nyan. Ya. Nyan kalau kawin. Oh, buet aju. Kalau periuh, ureueng nyan periuh. Bang Muskah, dompet lôn, Bang. Dompet lôn mantong. Ha. Tah lôn. Aneuk agam deh, betul tu tangau dinang. Ya, makasih, Bang. Ikah peue lomba ka ikot bunoe? Azan. Na meunang? Na. Juara padum? Juara sa. Mi gede. Ere kau ji. Ikah peue lomba ka ikot? Lôn rukun iman, rukun Islam. Oh, keu rukun Islam. Na meunang? Tapi na geujok hadiah? Pat hadiah kah? Kak mak. Nyan mak kah geupeugah-peugah bak gob singoh. Geupeugah gobnyan meunang, padahai gobnyan mak hadiah kah sagai. Kah soe nan keuh? Muhammad Naufal. Muhammad? Naufal. Naufal. Droe keuh? Isna Auliani. Ilôn hana kuteupeu peue peugah jih. Peue? Peugah haba bacut. Man abang Crin tu. Kah keulaih padum kajak sikula? Keulaih lhèe. SD? Min. Oh, min. Ikah? Keulaih sa. Cocok lah. Kah na kajak beuet, Naufal? Na. Pat teuh? Bak Teungku Din. Oh, Teungku Din. Ikah Isna pat kajak beuet? Lé rumoh. Soe seumeubeuet rumoh? Mak. Nyan teuh mak kah? Ci beuet jaroe mak Isna. Kan, nyoe kan bangga takalon seumeubeuet rumoh. Nyan teuh mak Isna. Nyan teuh mak, eh. Kaya, kaya. Ka empat nyan mak Isna. Kah, na ineuk. Ikah ngon soe kajak keunoe? Ka ngon ayah. Pat ayah kah? Hideh. Ka meujeulaih di ayah gob man. Nyang teuh ayah Naufal? Na mantong? Hana lé? Oh, na. Bèk ilèe. Ayah, na bangga neuh? Na bangga neuh? Bangga. Ikah na bangga nyan ayah keuh? Bangga, cit piké hana bangga keuh. Ha, cit meunoe ayah bangga keu aneuk, aneuk maté mai teuh bangga keu ayah. Mak na geujak? Mak na, tapi ha geuwoe. Pakon geuwoe? Adék iklik. Aneuk miet hana peungeut-peungeut nunggu. Pokok jih ngon aneuk miet teumé kan jai deh. Kah, ayah na geujak? Na. Ayah? Deh. Nyoe gawat lom. Kah, hai neuk. Kah bèk lé, cit ka peugah bak lôn. Nyoe geupeugöt acara di Geuchik lagèe nyoe lupa na seunang? Seunang. Kah le geubi piala na geubi amplop ah? Na. Padum asoe? Nyang harapan 50, jinoe hana lom-lom buka. Pat amplop nyan? Bak mak. Habéh. Nyang keunyan kesalahan terbesar kah. Keu aju amplop bak mak keuh. Sehingga ka jeuet keu bawang, hana lé. Ikah na geubi amplop. Pat amplop? Bak mak. Singoh watèe geuikot mak lomba, ka lakèe kah amplop beuh. Balek-balek. Pak Geuchik, tiga teuk Pak Geuchik, neupeuseumangat aneuk miet. Nyoe ubé-ubé noe neubina. Nyang ubé rayeuk nyan binasakan keudeh. Nyoe neubina. Bah, nyoe hai calon droe peue gampông? Seuneubok Long. Droeneuh? Seuneubok Long. Ikah lagèe hai ka buka babah keuh? Bèk ilèe, lhong peue lhong? Nyan lhong keuh? Nyan tabaca lhong? Kon lhong nyan. Ci ka baca nyan? Lhong. Kan kèe mantong nyang bangai. Ilôn bunoe dawa ngon Teungku Padil Krueng Simpo. Teungku Padil, Teungku Padil Krueng Simpo, Juli. Pat dawa Teungku? Seuneubok Lhong lôn peugah. Kon lhong peugah nyan. Kon lhong. Kubaca lam HP lôn, lhong ituléh nyoe. Lhong peugah nyan. Ra kupo nyang gara-gara lhong ngon lhong. Bismillah. Cit ka azan tiga, keuneuk deungoe sampai asyhadu alam. Cit ka mak. Buka lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kon ka azan ju ka lomba nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Juara sa. Man juara dua kiban lom. Ikah putra bunoe sifeuet, putra apa? Lôn nama-nama Nabi. Oh, nama-nama Nabi. Aji ka kheun tiga. Rukun iman ada enam perkara. Satu, percaya kepada Allah. Dua, percaya kepada Rasulullah. Tiga, percaya kepada kitab Allah. Empat, percaya kepada malaikat. Kelima, percaya kepada hari kiamat. Keenam, percaya kepada qadar baik dan qadar buruk. Ka lheueh nama-nama Nabi, ka lheueh. Pat na péng 50. Beh? Ika 25, ika 25. Na kadeungoe? Bagi dua. Nyoe somat. Ha, lagèe nyan aneuk agam mak péng keudroe. Péng kajok bak inong, na kadeungoe? Nyan mita jok péng bak inong, dan dua ada kupiah na péng nyoe, lagèe mi keueng. Ha, mat péng nyoe, adak na péng juta 500 jok keu inong. Keu inong bèk kriet. Tajok cit keu inong bèk kriet, bèk tapeugah peurumoh lôn hana cantik, hana tari. Péng hana tajok, iba hana tari. Bèk tapeugah peurumoh lôn bèe blang, bèe nyoe, bèe jéh, bèe abu, ya lah, meungabu sabe-sabe. Beuh, na kadeungoe? Péng tamat tanyoe, ikah pih meunan tajok keu peurumoh singoh, na kadeungoe? Péng bèk le-le that kamat ikah, watèe keuneuk teubiet bak keudè kupi, lakoe kah kajok péng 20 ribèe ngon jép kupi, na kadeungoe? Bèk tuwoe keu ikah. Bèk lakoe kah watèe teubiet bak keudè kupi lagèe mi keueng hi. Nyang kan keujeuh buah keudroe. Beuh, neuk Naufal, Ustaz meunoe Naufal beujeuet keu aneuk soleh nyoe. Meuri wajah-wajah geuh akai keudeh. Aneuk ureueng inong malem. Insya Allah. Salam. Nyang beugöt-göt dua keuh beuh. Ka, terus laju. Ida ni hana adé sagai, aneuk inong neumat, aneuk agam neumat ida ni. Oh, ka rayeuk. Ha. Mak ngon ayah sekalian, nyoe mak kon meunan. Meunyoe peugah haba, kadang-kadang meunoe ureueng peugah, "Teungku, hana meuileumèe sagai kah Teungku?" Watèe na ileumèe, hana neuduek teuk. Ha, jadi peugah haba nyoe peuseunang ureueng. Nyang penting beugeutem seumayang ureueng lheueh nyoe. Geutem seumayang mak kan? Mak geutem kan? Alhamdulillah. Nyoe bèk ilèe na sidroe nyang woe sigohlom habéh baca doa. Nyoe peubiasa aneuk-aneuk muda di luwa deungoe nyan. Ikah bèk watèe habéh dakwah woe ju. Doa nyang paleng penting. Kadang cit lheueh tameudoa nyan beureukat udeb-udeb. Seulamat udeb-udeb gara-gara doa nyan. Nyang itanyoe lagèe-lagèe teungoh Israel lagèe nyoe mak. Palestina ngon Israel. Nyan meudoa. Man Teungku keuneuk jak keudeh Israel, keuneuk po Israel, hana payah jak, inoe ka duek mantong. Ilôn Teungku kurang muprang keudeh Teungku, na beudé syok pat rumoh, beudé syok kah rumoh, keupeue muprang. Na payah tajak keudeh bak Israel, hana payah. Kiban cit tameudoa mantong, beugeulaknat Israel nyan. Meunan sagai. Doa silahul mukminin geupeugah lé Nabi, doa seunjata ureueng Islam. Maken le tameudoa maken göt. Cuman watèe kameudoa ka geungon keu sampéng. Kadang cit leubeh Israel ngon Israel ideh lom. Bang kameudoa, "Ya Allah, Israel bitak geulanteue," bum bitak ngon. "Ya Allah, pakon ngon lôn bitak geulanteue?" Keu malaikat Israel nyan ngon jih lom. Nyang hana seumayang toh Israel. Ka, ngieng keunoe, baca doa. Hai, pek karu ka ni. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم سلمنا يا الله وسلم إيماننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم قلوبنا وسلم أعمالنا وسلم ديننا ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya dua ureuëng syik kamoe. Ya Allah, neubi gaséh dan sayang keupada dua ureuëng syik kamoe sebagaimana sayang geubi keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, meunyoe na ureuëng syik kamoe nyang teungoh sakét, neupeupuléh sakét ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, meunyoe na ureuëng syik kamoe nyang teungoh lam masalah, neupeujiôh masalah bak ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, meunyoe na di antara kamoe ureuëng syik kamoe nyang ka geuwoe bak Allah, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe. Neupeutrang kubu ureuëng syik kamoe, neukirém makanan-makanan dan minuman-minuman nyang leuzat keupada dua ureuëng syik kamoe. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeubangkét kamoe singoh uroe akhirat ngon dua ureuëng syik kamoe, ngon para ulama, ngon para sahabat, ngon Nabi Droeneuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeutulông syedara-syedara kamoe nyang na di Palestina, ya Allah. Neubri keukuatan keupada ureuëng nyan, ya Allah. Meunyoe na pih nyang meuninggai, ya Allah, neupeumaté syahid ureuëng-ureuëng di Palestina nyan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neulaknat Israel laknatillah nyan, ya Allah. Neukirém teuntra Droeneuh, ya Allah. Neukirém apui Droeneuh, ya Allah. Neukirém angén Droeneuh, ya Allah. Neukirém ié Droeneuh, ya Allah. Neupeuanco keudeh Israel nyan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neukirém cicém ababil Droeneuh, ya Allah, sebagaimana neukirém jameun keupada teuntra Abrahah, teuntra gajah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, doa nyang bisa kamoe kirém keupada syedara-syedara kamoe di Palestina, ya Allah. Han ék kamoe jak keudeh, hana kuasa kamoe beujuang, ya Allah. Na péng 5.000, kamoe kirém péng 5.000, ya Allah. Tapi doa nyang kamoe kirém nyoe beujeuet keu seunjata keupada ureuëng nyan untuk tabah, ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.